Do wiere mer dann erëm. Ech begréissen iech zréck. Jo, et ass elo scho rëm gläich 10 Auer. Den zweeten Dag vum Golffest geet dann hei lass. Mir hunn am Fong wëlles. Mir wäerte méi wéide warscheinlech awer och fänken. Dir gesitt hei riets ass nach ëmmer Hei shiny lëscht e bëssen eidel soen ech mol et ass nach e bësse Plaz, eidel ass se net op kee Fall. Mir hate gëschter e richteg gudden Dag, hunn eis schonn 215 Boosteren erspillt a wäerten och elo kucken haut dann mam Raiden e bëssen ze kucken déi Energien do ze sammelen an voilà, déi Avalanche gëtt erëm rau aktivéiert, dem Palkia säin Effekt gëtt gemaach an dat Ganzt gëtt genoss an déi lescht 8 Stonne vun insgesamt. Ja 16, wann net souguer 17 Stonnen ginn dann gemeeschtert. Gëschter wierklech och, ech hat gekuckt d'Statistik, déi 35 Leit mer och hei de ganzen Dag nogekuckt, dofir décke Merci un iech eng Kéier alleguer. Mir halen natierlech och hei Béchse un an eng Kéier den Sternenstéck. Da huet mer ëmmer hei nach kënne kréien. Ass den éischten op den aner Account luet mer méi wëssen d'Vitess ass heiansdo eng aner. Dat ass eben haut wou d'Fusiounen hiren Haapt Schwieregkeetsgrad wäerten hunn. Ewech a mussen een zwou Feldfëschungen an 10 Poppen verkafen misste mer hikréien. Hei cleane mer dann mol nach schéin nach Tara. An riets um lénksen Account, wéi gesot, luede mer mol dat Ganzt. Brauche mer eis net ze stressen. Et ass normalerweis ass den zweeten Dag ëmmer méi méi e gemittlechen, méi en chillegen och, wou dann eng Kéier alles Revue passéiere gelooss gëtt. Mir fänken elo hei alles ze fänken, wat mer kënne fänken. Sou. Well mir hunn nach ëmmer d'Challenge pro 100 Pokémon gëtt nach e Booster drop. An do gi mer eis virun drun. Ech lame mer just eng Kéier elo an de Shop. Ech just vläit d'Musek vum Headset bëssen méi erof maachen. Ech menge dat ass duebel. Bëssen eng aner Musek haut geholl. Ëmmer ëmmer déi nämmlecht hunn op och net sou gutt wéi ech nach dozou gutt fannen ech. Sou e puer Leit hei sinn de Kapp mee vue dat meng Home Edition hei probéieren nach ze spillen do kréie mer nach en plus da maan ech genau dat nämmlecht. Ech maan d'Glécksee direkt un. An nach e Sternstück. Ech wiesselen och Portugal eriwwer. Salut Mike, welcome back am Stream. Ech bin just. Ah dach, et gëtt do geschriwwen, muss eppes vläit. Muss Text, Chatbox bëssen änneren. Bëssen méi eropsetzen. Sou, elo gesäit een et och. Freet mech, dass de en zweeten Dag mat dobäi bass. Bon, mal kucken, elo hei wat mol nach op d'Oueren ze maache wier. Genau dat nämmlecht. Ech mengen, hei ass och nach eng. Nee, do ass keng, okay. Ja, bon, mir maachen och mol hei dann passéiert alles of. Hier ass nach dee schéinen Nachtara do plécken. An ech kucken eng Kéier séier op den zweeten Dag, well ech schon eppes domat de gelies hat. An déi elo iwwerhaapt net krut. Voilà, genuch XP war gefarmt. Ja, dann machen wir och hei eng Kéier. Genau d'nämmlecht. Ech muss e bëssen erakommen, also et war e bëssen Brain Damage. Mir hu gëschter nach Splatoon gespillt an duerchgefeegt. An jo. Iergendwéi. Mir kucken nach hei e bësse virun ze maachen. Mee ech si pro deng Musek ass hei bëssen ze haart. Dat kréich mer e bësse méi lues. Merci fir den Update. Misst elo besser sinn. Schön dat ass eben wann een nach eng aner Musek wielt déi bëssen ze haart ass. Jo fir Sonndes moies emol opzekommen denken ech ass et alt schlecht bësse méi eng haart Musek dann do ze hunn. Fir mech op jiddefalls. Ech mengen elo misst et besser sinn. Hei hu mer fir Zero of Time och nach Reklamm gemaach on Stream. Na, dat ass jo gutt, dass du schonn éischte Shiny hues, da sinn ech jo berouegt, dat d'Shiny-Rate och nach ëmmer present ass. Voilà. Nei Mikrix huet zwar näischt mam Event ze dinn, well et eisen éischten Dag Spawn vum Dag ass. An mir ginn eis hier rondrop fir esou vill wéi méiglech ze fänken. Fir eben haut och mat den 100er Pokémon Daten dann och per Booster dann och nonstop ze spillen. Weess net ob mer 300 knacken, also ech probéieren et. Et hänkt och vill erëm vum Shiny Log oder net Shiny Log of. A fir de Rescht gëtt einfach gefarmt nach fir dat ganzt Event positiv ofzeschléissen. Ech kucken eng Kéier, dass näischt am Duerf lass. Et läit eben dru well ech mengen de Park ass och bësse limitéiert. Dës Editioun. Wieso kann ech net dréinen? Bon, ech muss hei eng Kéier erëm restarten, wéi et ausgesäit. Well ech spillen och net de Moie sou gutt. Oder well meng Hänn net, ech weess et net, musse mer da rausfannen. Middegkeet ass e bësse present, wann een, ech weess net wat, ech mengen 8 Stonne schaffen ass méi relax wéi 8 Stonne Pokémon Go spillen, soen ech éierlech. Et ass amgaangen ëmmer monoton hei den nämmlechte Move ze man. Deen der grad gesitt. An wat eben och méi schwiereg ass, ass den, ass de Punkt, dat mer eben musse kucken, op zwee Accounts permanent opzepassen. So, kënne mer elo, kënne mer mol hin an hier dréinen, dat ass gutt. Dat ass och wichteg. A gläich maachen ech mech dann och online mat dem fir e puer Invites ze kréien. Fir d'éischt raume mer och hei alles op, fir dann och den Rauch ze benotzen an voilà och eben Blockmodul Pipapo unzefänken. Also ëmmer e bëssen den Ufank méi méi relax, mol e bësse kucke wat iwwerhaapt sech entwéckelt oder net entwéckelt. An ech muss en bësse rakommen, obwuel ech gëschter 8 Stonnen Training hat. Den zweeten Dag ass méi zéi. Fir mol en ze rappen. So, hei kënne mer da fir zweet dréinen. An da muss mer nach eng zweet Belounung eis siche goen. Oder eng Kéier nach Tara. Wéivill Scheinen has du da gëschter insgesamt Mike, wann ech froen däerf? Also ech mengen du spills jo och ouni Ticket oder has den Ticket der awer gegönnt? Hat ech dir en Ticket deemools kaf? An ech mir gesinn, da ginn sinn der wéit duerno bis se méi sprange wa mer nach kënnen mat eran. An ech hu vergessen Teammodus unzemaachen. Dat wäert ech eben alt och maachen. Ech kucke bëssen am Duerf spillen. Ech spillen se net an ech sprangen da mol eran an d'Raids. Ok, muss fir d'éischt déi éischt och completéieren, dat de Rescht do spawnt. Hei gesi mer dann den Necrozma an der Lunala Fusioun. So, et ass dann eng Kéier sou effektiv, also ech weess net mat Fernhuet, wann s du eng Kéier wëlls mat erasprangen, ma kann ech nach sou invitéieren. Anescht ass wann s du eng Kéier op der Colosseus bass an du brauchs Hëllef. Kucken dat, also den Dag ass laang, se eben hei spontan eragesprong direkt, wëll ech gesinn hunn, se maachen e Raid. Und du gesäit no eng Kéier wéi mat senger Accounts eben rucki zucki opgeet. Normalerweis sinn déi Raid Bosser vun engem Go-Fest net all ze schwéier, dann net 600 Leit brauch, fir och méi kleng Gruppen de Spaass hunn. Also ech hunn et och an de Grupp geschriwwen gehat virdrun, mir brauchen ëmmer ëm déi 4 Leit, da misse mer déi allen zwou Typen och haut packen. Und da gesäit een dann Lunala wurde vun Necrozma getrennt, dat mat den Necrozma am Endeffekt awer och ëmmer äh, fänken haut. Dat heescht, do kënne mer nach de Shiny Hunting haut viru man. D'Ultrabälle sinn och nëmmer mat dobäi, dat ass gutt ze gesinn. Wou iwwer d'Catch Ability och nach ëmmer do ass. Ass eng einfach Catch Ability, wéi der elo grad hei gesitt. First, first try, first, uh, first catch. A mer ginn an den nächsten Abenteuer. Hoffen dat geet nach duer. Dann haben wir dann ja die da sinn ëmmer d'Hardcore-Spiller mat dobäi. Da gesi mer eng Kéier wéi eng voll Lobby wahrscheinlech wäert ausgesinn. Mat 18 Spiller, wéi séier dat elo geet. Voilà, 20 Spiller Lobby. Wat mengs de Mike, wéi laang brauche mer fir dat do ofgeschloss ze kréien? Also do kréie mer dann de Maximum vun vun äh, ja vun de, de Ken, also vun der Energy. Scho laang keng 20 Lobby méi gehat. Dat ass just fir ze laachen, wéi séier dat alles hei geet. Also keng hallef Minutt brauche mer do. Ech weess net, wat 30 Sekonnen. An enger 20 Lobby. Hu mer dat och eng Kéier erëm gesinn. Also do hu se eng Chance, dat dat ech awer invitéiert ginn an. 83 Kilometer, jo moien, dat stëmmt. Mhm. All déi aner is klar, soen ech mol. Ech kucke mir eben hei äh, nach eng Kéier. Ähm, da war lo Lunala, das Solgaleo hei haten. Hei hat mer Lunala, dann jetzt noch hei wahrscheinlech den äh, Solgaleo, well dat muss ech elo wahrscheinlech eng Kéier eng Decisioun huele fir fir déi Quest déi mer hunn. Ech hat dat awer gelies, datt elo e Cosmog kritt an och eng eng Entwécklung vum Lunala a Solgaleo. Voilà, wär interessant, lo kënne mer hei auswielen. Ech giff dann hei op Picolente goen. An hei wäert ech den Emolga huelen, well dat sinn nach déi, wou ech eben hoffe vläit méi héich Shiny Rate ze vläit ze kréien. Et gëtt keng Paus gemaach. Elo kënnt den Invite vum Louis, deen an der Stad haut anscheinend spillt. Äh, kee Problem, kee Problem. Ma ech hat dech just gefrot, wat, wéi vill Shinies du scho krut hues, ob s du iwwerhaapt en Ticket hues an äh, voilà. Méi war et och net. An du spills ouni Ticket, also 4 Schein ass jo awer da schonn eng gutt Quote, mengen ech. Fir dass du och e bëssen. Ah, freck, jo, do has du och matgemaach, stëmmt. Voilà, ja, Waits wärs haut genuch hu, wann eng Kéier beim Support raus kann mer alles maache fir dann am Méindeg ze wäit 3 Leit misst duer ginn, denken ech. Wichteg ass eben dat och, wann der eng Metamorphose kënnt maachen, dat der déi och notzt. Vergiess hunn ass en Team erstellen ze man. Bei dem Auto wichteg ass, et gi keng Habitat, dat heescht mir hunn de ganzen Dag e grousse Block vu Pokémonen, déi ebe ronderëm spawne wäerten. Dat heescht fir e präzise Shiny Hunting ass net wierklech haut méi méiglech. Hei hu mer den Emolga. Hei maache mer emol vläicht och e bëssen. An e shiny Pummeluff. Okay. Dann äh, huele mer den och nach mat. Den éischte Shiny vum Dag ass den Troll Pummeluff. Okay. Dat kann duerchaus interessant dann nach haut ginn. Neununddrësseg Shiny by the way. domadder si mer op 220. An en E, wat nach opgeet. Okay, ëmmer mat. Dee Skalö kënnt dobäi raus. Also wann een Necrozma haut jo awer nach kritt, géif ech soen, mir hunn als Challenge dann awer vläicht nach Shiny Necrozma matzehuelen. Op d'mannst een. De Palkay Fett war ech och iwwregens mat am Abo, mengen ech, ne? Deen hu mer och vergiess. Voilà, also kritt mer nach Pikolanten. Also ech si mat deem Radar, ech weess net, ob dat just bei Arene soll funktionéieren an do wësse mer jo och ëmmer, datt dat mat deem Radargedöns guer net gutt geet oder ob mer einfach Problemer gehat hunn, dat d'Spill net richteg gecheckt huet. Mir mussen do, mir wëllen just déi Pokémon, weess ech grad wierklech net. Mierken einfach d'Kommunikatioun mat iwwer d'Pokémon Company respektiv Niantic ass net all ze gutt. Du weess einfach net méi wéi wat wou geschitt. Mierken och wéi onnuedeleg meng Shiny Oplëschtung mëttlerweil ginn ass. Bësse chaotesch, mä wann een mat souvill Shiny net gerechent huet, dann kann dat jo mol virkommen. Also de Raid kënne mer maachen, Mike. Wat ech eben just am Hoffen, dat mer awer zu 4 wieren. Dat heescht, dat nach en véierte Spiller op giff ploppen. 3 ass machbar, mee et ass mer heiansdo ze riskant, well ech weess net mat den Attacken an alles, wéi safe mer do kënnen et packen. Ass bëssen Schwieregkeet, well d'Leit mat Fanrate-Pass net méi esou sech preparéiert hunn. D'hätt jo kënne bëssen och Coins spueren oder e bësse méi aktiv an Arene sech setze goen an esou dann eben puer Fanrate Pass méi kënnen hunn. Ech fannen et och bëssen traureg dat Niantic einfach net seet, hei dir kritt dëse Weekend 5 gratis Fanrate Pass, spillt mat äre Kollegen oder esou, mee dat ass dann enfin ass da rëm schued. Sinn eng Minutt, ja, sinn eng Minutt ze AFK schon wieder zurück. An ass erëm zréck. Ok, de Marc huet sech gemellt. Dat heescht, de Raid ka stattfannen. Dippeschtappech. Ech huelen elo keng Invites méi un, vue dass du ënnerwee bass, Michael. Also Invites vun anere Leit huelen ech jo eben nëmme un, fir dat ech bei dir da safe mat dobäi sinn. An da mussen do zu 4 eran, zu 3 oder zu 2 packt der dat denken ech net. Yes, okay, tiptop, merci fir d'Info. Ech man eben elo esou en Trick am Sënn vun ech ginn ofwiesselnd an d'Pokémon Fights eran, dat ech ëmmer riets gesinn ob een Invite kënn oder net. Dat heescht ech notzen d'Zäit nach fir ze fänken, mee ech passen awer simultan och op dat Dat den Invite net scho kréien flëtt. A mir sinn Day 2 iwwregens. Day 9 op esou ass gefixt. An den Invite kënnt, okay, tipptopp. Sou, an lass geet et mat 4 Accounts. Misst dat nach besser méi gesinn. Also ech leeë mech läit aus der Fënster eraus, mee mat 3 giff mer nach packen. An da kucke mer hei gläich down hu mat 4 Accounts. Misst 3 machbar sinn, mee ech wëll ëmmer iwwer 4 dofir einfach wann eng Kéier een da giff erausfalen an du du erkenns dat einfach ni richteg. Dann ass den Hook wann een iwwer Ferndistanze raidet. D'Kommunikatioun ass och e bëssen verzögert dann. Kriss net mat, ob ass deen erausgeflunn, ass net erausgeflunn, mee dat hei gesäit gutt aus am Sënn vun mir maache genuch Damage. Ech mierken, mäin Raik huet Spuck, all duerfir gëtt dee geholl. Duerch dat gëtt Elektro-Pokémon hei geholl. So. Da müssen wir gepackt hunn, also Timing hier kéint een och mat 3 Accounts den de Cosmo an der Lunana Fusion Lunala Fusion äh, bis nach packen. Bin mal gespannt, ob ich Shiny finde. Ja, sind dabei. Solange Maulwurf dabei ist. Hoppla, hier war mal über Level 3 gehen und Schlitze noch im Nachhinein ugemeldet. Ech hoffen du muss hues den Noer Gléck si fir dann do 50 XP gratis ofze ze klappen. Okay, der flücht e bësse schued fir d'Aufgab. Kucken, wat de Marc schreift. Also de Marc huet mat mat Check och geäntwert, da misst en theoretesch dobäi sinn. Du kanns bei déi nächst goen. Ja, d'Spawns missten awer zimmlech séier mat sinn. Also kanns bëssen hin an hier trëppelen a gläich misst de erëm e Spawn hunn. Okay, Korassen wëll net. Elo eng Kéier erëm kuerz op Mute, de Kaméidi ass e bëssen eng Kéier méi wäit fort. Also mer hunn e paar Raids mam Marc elo gemeet, bis elo kee Shiny komm. Mä jo, mir brauchen, mir mussen och vill spillen, fir eben, jo, genuch XL ze kréien. An natierlech och déi Sonnen an Mondenergie auszebauen. Kuck mer hei emol eng Schaltschreck ze maachen. Wëllkomm Eric op dëser Plaz, ech hat der kuerz geschriwwen. An de Shiny soll haut net sinn, oder gëschter och schonn net. De Cross mer missten awer geschwënn eng Rolle kréien, wann ee bedenkt wéivill Raids mer elo mëttlerweil do scho verplempert hunn, soen ech emol esou. Wär natierlech wichteg fir eis Statistik. Also GG's un den Mike an un de Marc. Mengen awer geschwënn dat de Marc fäerdeg ass. Den äh, dat ass eben de Problem, also dat ass mol kee Problem, dat ass einfach verständlech. Et si Leit, déi wëllen net esou vill Fric raus ausgi fir Fanrate Pass, wat ech komplett verstinn. Ech maachen et eben am Kader vun TL, am Kader vum Youtube-Projet. Hätt een natierlech och kënne soen, mir treffen eis do an do ginn zesumme raiden. Muss een dann an Zukunft sech och iwwerleeën, dat vläicht och sou ze maachen. Den Hoken un der Geschicht ass eben dann, ginn et keng Projete méi wéi deen hei, well ech kann net mat nach niewelaanscht do Steam lafe loossen. Ech kéint zwar nach e besseren Handy investéieren an eng besser App an ech entmute mech e bëssen, de Kaméidi gëtt och e bësse méi haart bis herno. et richteg gedeit hunn, wäert dat hei elo de leschte Raid sinn, elo fir eng Zäitchen natierlech. Mee mir hunn nach wéinst erëm ënnert der Zentrale krut mam Discord dann eng Partie Raids, déi se bis gemaach krut. Ginn natierlech ëmmer manner, well d'Fanraids och deier sinn, wat verständlech ass. Mee ëmgedréint kann dat gemaach ginn, dann ëmmer vu baussen ze soen, jo ech si mat zwee Accounts direkt dobäi fir ze supporten. Ah, nee. Och scho krass, dat kee vun eis 3 Spiller respektiv keen op den 4 Accounts bis elo Shiny krut huet op den 3 Favorites gemeet hunn. Da si se effektiv och méi restriktiv wat Shinies ugeet. An dann checke mer elo nach eng Kéier, wat misst elo de leschte Raid sinn mam Mike, mam Marc, fir de Moment emol, fir de Moien soen ech emol, de Mëtte kann jo kucken, ob nach viru geet vläicht. De Mike war kampfstaark. An da kucke mer de leschten Check. 3, 2, 1. Och net. Leider och net. Sou, an do si mer erëm zréck. Eng kuerz Paus gehat. Ähm, ja. De Mike wäert elo sécher schreiwen, dat war et. Grousse Merci un de Mike, dat en op den Tour gaangen ass an eis do e bësse Content gesammelt huet. Punkto Rates. Mussen nëmmen nach e bësse virbereeden, mee dir gesitt, mir kréien eng Partie Invites, och wa mer guer net mat de Leit kommunizéieren. Mä dat ass eebe sou, also am Fong ideal ergëtt de Marc de Mëtte bëssen zum Beispill elo sou raus sichen. Dann si mer eis als Dräiertrupp gutt opgedeelt. Natierlech kann ee fir den nächsten Event. diskutéieren, gi mer zesummen op den Tour. Gesäit ee bei Shinies wäerten haut bësse manner sinn, et ass ëmmer den zweeten Dag ass méi, gëtt méi dem Raide gewidmet. An awer kënne mer jo nach mat eisen honnerter Pokémon catchen e puer Booster aspillen. Egal wéi et den Owend ausgeet um 6 Auer, mir hunn e guddes Team am Engsch definitiv gehat, e gudden gutt Zäit mateneen och verbruecht. Ech sinn zefridden dermat, dat ass mengen ech dat Wichtegst. Vill verschidde Shiny'e gesinn. Ech hei si wierklech hei kucken, mir hu wierklech geet Richtung 40. Dat ass einfach scho krass. Ech hat gëschter scho gesot, ech weess net, ob ech schon eng Kéier esou gutt GoFest hat mam Output vun de Shiny. Ech man den Quest och nach bis fir Moment wéckelen. Fir dat mer do viru kommen. Mir kréien eng Ready Invitation vun Dikrech dës Kéier. An erëm e Shiny, deen hu mer schonn. Ah, déi éischt Kéier op dësem Account, da si mer bei 225. Muss dat hei schon alles méi erop. Boosten ech meng Zuel direkt. An ech ginn de Shiny Nummer 40 da sichen. Den Imantis. Do ass en. War och scho Shiny Nummer 30. Den klake mer dann heihinner. Esou. Also et ass nach net onméiglech fir Shiny ze kréien, et dauert just e bësse méi wéi gëschter. Mee ech mengen mer sinn eis eens, mer kënnen eis net bekloen. An ech haut nach wierklech nach en Necrozma sollt am Shiny kréien, hunn ech alles erreecht wat ech konnt a wollt erreechen. Et feele mer zwar eng Partie Ultra-Bestien, ech mengen den Käfer, deen de muskuléise Käfer feelt eis nach, wann ech hei esou duerch d'Lëscht kucken. Mee do weess ech, brauch ech net ze panikéieren, well ech weess einfach, dat do enges Daags eng Raid-Stonn kënnt oder eng zwou, dräi Wochen wäert erëm spawnen. Geet einfach sou séier deen Necrozma ze fänken also ech hu mol net matkritt hunn ech elo iwwerhaapt gefaangen ma iwwerhaapt net geradet well esou vill Leit an der Lobby sinn ass krass. Theoretesch Potenzial hätt mer dass och wien Dino seng Fra kéinte matspillen mä se hatt net hunn aner Prioritéiten wat komplett voll verständlech ass. Mat mir waren an der Zäit zu 10 déi ëmmer hei matgespillt hunn an do huet dat och wierklech ëmmer erageknuppt punkto Damage an alles. D'Covid-Zäiten haten eben och do hire Virdeel am Sënn vun d'Fernwirtplätz hat do hiren Highlight. Ähm, ass awer elo Gott sei Dank vläit soen ech mëttlerweil net méi sou. So, an da mat den Entwécklungen nach virun. Ah, natierlech mat der schon checken. Da kucke mer nach méi Kilometer am Sëtzen sinn ze halt ze maachen, fir dann mat der Quest virukommen. Kucken, ob mer nach d'Dréit kënne matmaachen oder net. Na, dat gëtt leider näischt méi. Probéieren se nach. Mengen awer mir nëmmen erakommen. Nope. Die Raid-Lobby ist abgelaufen. Natierlech, wat kinnte mer nach haut packen? Den Emolga steet nach op der Lëscht. Okay, Nevoli, huele mer mat. Den huele mer nach mat. Den Evoli. De Kuroi. Den nenne mer einfach Erik. An da si mer bei 230 ukomm. An den nächste Shiny, et leeft erëm de Skalyk. To be honest, ech weess net, wéi eng Generatioun de Scaly ass. Oder anscheinend Generatioun 5. Dat sinn also im Moment dann noch so Double Bots, nenne ich mal einfach. Mal si bei 235. Wees net mat wat hat mer ugefong. 215 misste mer ugefong haut hunn, also mir hunn 20 dann haut och gemeet. An mir sinn nach net fäerdeg, dat ass dat, dat Schlëmmst fir mäi Portmonni am Sënn. Schlëmmst fir d'Event. Gutt fir iech. Fir mech denken ech och. Dann packe mer deen och mol einfach. An da gi mer eis dann nach puer Snacke fir äh, fir eben déi 9 Entwécklungslänner. Ech fannen 9 ass awer och schon hefteg. Also do hu sech, hu se sech keng gutt afale gelooss. Uh, dat do gëtt knapp. Pack mer, pack mer op. Net packen dat se just do an déi Labyrinth ze kommen. An Merci un Louis aus der Stad huet de mer de Shiny Necrozma da besuergt. Dat freet mech, dat mer deen och elo hunn. An wie weess, wat ka bei erlaubt den Shiny Necrozma. Check. Ginn direkt 10 Stück. Dräiavéierzeg Shiny anscheinend schon laut mengem äh, Programm hei. Da si mer bei 245. Voilà, den Sline 2 an d'Schulli kritt man dann och eng Kéier Invites raus. Den zweeten Account gëtt mer net ugewisen, nee, weit. Komisch, komisch. Na, schnell kann ich Reset och hei. Na, ech gëscht och schon am zweeten Account. Iech si ass sowieso glitchy. Dann maache mer just mat 4, dat geet jo och. Vläicht oder hu se mech vergiess op dem éischten Account, ech weess et net. Musse mer nach eng Kéier kucken an herno. No, kann net méi maachen, wéi ons Team ze weisen. Do ass der Rieds keen Invite gewiescht. Ass eben elo sou. Kann och net virun all Raid ufänken d'Spill ze resetten an ech mengen och net dat dat sollt d'Idee dovunner sinn. Okay, lo ass déi wäert no gewiescht. Okay, ja. Ech muss onbedéngt ufänken Pokémon ze huelen, well ech mag kee richtegen Damage méi zum Beispill. Yay, Bubungus am Shiny. Deen nehme mer mat. Deen nehme mer definitiv mat. Freeën ech mech driwwer. De Bubungus, an dat ass den 250. An natierlech nach en Baldi-Flaschen. Yes. Ass och e ganz schéinen exotesche Shiny fannen ech och mat de Faarwe gëtt et net sou oft. An domadder 250. Check. Jo, ass och fir mech nei. Hat ech och net matkritt, dat dat de Fall ass. Ech weess och net, ob déi Quest scho fir eis mëttlerweil disponibel ass. Mä jo, do, du hues de Kilometer scho gemeet, mengen ech elo nach, ne? Dofir bass du scho méi wäit wéi ech wahrscheinlech. Respektiv ech muss emol réischt bis dohinner kommen. An ech mute mech bësse wéinst de Glacken. An ech mierken, de Mikro war gemute. Hunn ech ganz ëmmer selwer geschwat, och net schlecht. Also ech war kuerz fort, mir hunn eng Kéier getest, ob den Shiny Honey iwwerhaapt méiglech ass, wann een net Damage mécht. D'Äntwert war Gott sei Dank nee. An voilà. Mir kruten elo en Invite vum Sine 2 a vum Mike fir do eng Kéier GG soen. Merci dofir fir d'Invites. An da kucke mer, wat dobäi erauskënnt. Sou, da maache mer eng Kéier Minervas vläicht dann nach haut, well mer bei der Arena grad hin an hier TPen, soen ech mol sou. So, do gi dann och méi eis Coins erëm eropgemoved. Dann ass den nächsten Raid Pass dee mer sou auskinn. Wann ech bei d'Arena sou riwwer beamen am Sëtzen, dann huele mer dat méi gäre mat natierlech. An 3, 2, 1 an den Check. Dat war dann näischt. Mee déi schénge wierklech just haut an de Raids dran ze sinn. Dat déi sinn déi méi exklusiv. Ähm, ass fir mech och kee Problem, well ech weess, do wäert d'nächst Joer een ähm, Community Day fir déi sécher erauskommen. Jo, da huet mer och e bësse mat den Entwécklunge virun ze maachen. Do loosse mer dann 9 Stéck gamblen. Live ass jo just nach dann den ee Kilometer. Da kann de Polka-Effekt ass flöte gaang, gaang an erëm den zwou Stonnen. Da packen wir das Fallschirm of. Also das passiert. Muss mer och de Rauch erëm reaktivéieren. A mer starten deen och elo mol, well elo nach 6 Stonne virun ass. Ëmmer hei. Mir boosten do och dat Ganzt erop bis quasi de Schluss. Ah, Mineras gëtt awer nach aus dem Rauch, wéi net dat da gemengt. Well mer haten och nach mat, also wéi gesot, dee muss mer halt net kréien, dat ass net déi enke ganz Community, déi dofir kënnt. An mir kréien hei nach e Kilometer, ehe dat opgeet. Ech hu bësse verstan, datt dee Radargedöns just soll sinn, datt s de méi um Radar gesäis. Wat dat soll wierklech bréngen, ech weess et net. Ech hat mer gehofft dat bëssen eppes wéi deemools mat Shiny Boosting a sou alles giff agebaut ginn, mee kënnt dann eben net. An Very Shiny de Roselia hat mer elo nach net esou gegennt, well mer dermat an d'Wäertung waren. Dat misst Generatioun 3 sinn. Jupp, dee war 2019 am Dortmund Fest released ginn. An dat war deemools sou an d'Box gaangen. Ech mengen, do huet wierklech nach all Mënsch et deemools krut gehat. Dat mer elo bei 250 ukomm sinn. Ja, Donald Trump ze fänken huet bëssen haut e komeschen Nogeschmaach. Am Sënn vun Ja, mir si erëm zréck, mir haten och en Disconnect hei am Stream. Ech sot Donald Trump haut ze fänken huet bësse batteren Nogeschmaach mat deem Terroranschlag an der Keng Ahnung, ass sou ganz spektakulär, ech weess et net. Bësse lusch ausgesinn, natierlech elo wat do getraff ginn ass. Wann ech déi nei Shinies eng Kéier duerchkucken, da just nach den Emolga, deen eis feele géif, déi elo duerch dat ganzt Go-Fest-Event an deene verschidde Kontinenter och alles released gouf. Da ass wierklech nach den eenzegen, dee feelt. An ob mer deen haut kréien, weess ech net, gesi mer jo nach. Gi muer nach wat kënnt. Wa souguer näischt méi sollt kommen elo déi nächst 3 Stonnen, pardon, 4, dat si mer elo 5 Stonne souguer nach. Dir mierkt, et gëtt scho e bëssen debil, et checkt net méi wéi vill Stonne mer scho spillen an bis 6 Auer geet de ganze Spaass hei nach. Dräi. Wéi eng waren et? Ass dat do dee méi staarken oder net? Dee kéinte mer 2 bis 4 gëtt drëck. Mir kënne probéieren. Allez, op, komm mir riskéieren et. Wa sech soss kee mellt, dann da go fight Mike. Ee kann ech maachen. Mam Iesse muss ech just kucken. Ech hoffen net, datt dat elo simultan fält. Well heiheem gëtt gläich giess, dat ass de Problem. Ka sinn, datt ech dann abrupt fort muss. Kënnen eemol op d'mannst hoffentlech maachen. Also geil wie den Ding sech ëmmer dréint. Okay, 3 Minutten, okay, dat probéiere mer dann. Eng kleng Challenge, ja. Pack mer zu 3, pack mer net zu 3, dat gesi mer jo. Ah, lass. Here we go. Bëssen eng Kéier fokusséiere bleiwe elo. Duerchgespammt, duerchgetriggert, de Freunde-Bonus wäert eis och, denken ech, hëllefen. Misst awer gutt klappen. Ja, ech gesinn heiansdo gëtt rëm Energy erof an erop vun den an do ass och e bësse buggy erëm. Weess net ob se dat och heiansdo gesäis, datt d'Energie dann opgeet vun him, keng Ahnung. Mä misst net do packen. Salut Shadow, Dämmerung Main Iwwerfall huet. Yes, ech géif et da maachen. Kann just sinn, datt ech elo eng Kéier kuerz iesse ginn. Ech wäert dech eben adden, wann s de nach am Laf vum Mëtten, respektiv kenns du eisen TL Discord? inviten ech dech do. Do ass d'Kommunikatioun besser wéi hei um, am Stream. Nom Wait Time. Well mir sichen och nach Leit, déi heiansdo mat engem Fanwelt géifen supporten. Mir maache lo grad zu 3 eier Welt, also mech mat zwee Accounts an een, deen zu Wolz ronderëm leeft. Ähm, da ginn ech dann per Discord lo. Ech hoffen, du hues Discord. So, net gepackt. Ech ginn da lo hei en Discord-Invite. GG's Mike, war sportlech, mee et ass gaang. Dat heescht at Shadow oder SHXDOW 25 den Discord joinen an dann äh, voilà, kucken wir mal, wat hei dobäi rauskomm ass. Winzig. Den zweete Raid maan ech elo dës Stonn net méi, well ech gläich iesse ginn. Ech riche schonn, datt d'Iesse fäerdeg ass. Dat heescht, et wier Zäit fir en zweeten ze maachen. An dat war mäin zweet L zu Raid, Mike. Ja, ech waarden e bësse bis ech geruff ginn, bis de Call kënnt. All Pokémon zielt. Hunn ech mol scho geadd. Ech géif déi recommandéieren. Shadow Discord joinen. An nach e schéine klenge Shiny virum Mëttegiessen, den Dedenne. Hun net gesinn dee Fail deen ech elo hat. Mike, hast du opgepasst, ob ech editéiert hat oder net? Mengen, hunn ech vergiess. Ja. No, wann net, da sinn et 5 Méint. Okay. De Shiny Dedenne, ech maache mol einfach déi Kéier d'Rechnung. 5, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. 100, 110, 120, 130, 140, 150, 170, 180, 90, 200, 210, 220, 230, dat misst 260 sinn. Do hate mer eng Kéier verpasst ze eranzekommen. Ass gutt, dass der neien ass. Profitéier gutt. Yep, ech kommen. Sou, an da wiere mer erëm zréck bei der Mëttespaus. Kucke mer direkt, wat mer hei vun Pokémon nach sou hunn. Wiere zréck, sou. Ech gesinn de Shadow ass scho fir direkt ewéi ze maachen. Nei muss mir elo den Echo gemaach um zweeten Account. War eso bis eppes geschriwwen hunn. Ech well ech war Österreich huet den Welcome back Eric an dat ass keng esou cool Geschicht. Ech hoffen et war net däin Platz. Dem Shadow säi Code misste mer duerchginn hunn am oder soss ech probéieren eng Kéier. Nigel nach eng soss kann ech en Invite erausschécken. Ja, dat ass onverständlech. Dann äh, dat nennen een dann d'Sonntagsfahrer. Ne? Yes, mir si bei 260 an et ass nach net eriwwer. Mir hunn nach 4 Stonnen an eng hallef, oder 4 Stonne 25 Minutte virun eis. Ähm, Ja, ech hat och net domat gerechent, datt et esou vill géif ginn. Et ass och grad hei mat de Raids roueg. Weess net, ob grad eng Paus ass. Aktuell si keng am Ecran ze fannen. An erëm ee Shiny, den Espeon. Dat gëtt dann erëm 265. Déi gi mer da erëm sichen. Hei hat mer schonn eng Kéier. Zack. Jo, dat hunn ech matkritt, Eric. An ech e bëssen ja wou Trump on screen ass, wou ech awer e bëssen éierlech sinn, déi Schoss fannen gesäit komesch aus. Keng Ahnung. Komesch Geschicht. Ech hu bëssen d'Impressioun, dass vläicht alles inszenéiert gewiescht war, keng Ahnung. Wann se wierklech geschoss hätt, da wäre méi getraff gi just um Ouer, esou eng kleng Platzwonn, soen ech der ganz éierlech. Ech weess net wéi déi Saachen ausgesinn duerch duerch d'Aarbecht an alles, also keng Ahnung. Lusch. An et ass net gutt fir de Wahlkampf am Sënn vun hien ass elo d'Opfer vun allem. Ech si mer net sécher gell. Ech, wann s de einfach de Film kucks wéi et geschitt an hie sech do theatralesch nach mat der Fauscht erëm histellt, weess ech net. Ech géif mech einfach do an d'Situatioun versetzen, wann s du esou ugeschoss gi wäers. Ech mengen net, dass du enke géifs mat der Fauscht esou dech demonstrativ dohinner stellen. Du géifs Caca nerveux maachen an hoffen, dass de d'iwwerliefs. Dofir, ech si mer net sécher. Ech hale mech kleng mat der Ausso, mee. Huet komesch ausgesinn. Also e bësse sass déi ganz Geschicht, mä bon, dat ass natierlech net flott, net cool. Dat war och dat éischt, wat ech de Moie gelies hunn. Ech war esou, okay, krass. Mhm, ech beschwätzen, ech kann mir dat och virstellen. Dann gëtt och net méi The Legend of Zelda, mee Legend of Trump kënnt da geschwënn eraus. Ne? Let's make the world great again oder sou, keng Ahnung. Äh, ja, et ass een dobäi gestuerwen, deen einfach do just op der dem Event sutz. Ja, dat ass dat Schlëmmsten dran. An Shiny den Taubsi. De Spilletrend wär stolz op mech. Erëm 5 Stéck dobäi op eise Compteur. Ginn dat sech schéin op Lëtzebuergesch seet, Shiny 50. Shadow, wann du nach am Discord bass oder am, am Stream, wenn du noch im Stream bist, wir machen jetzt einen äh, Raid. Hab dich auch getaggt im Discord. Der Code wurde durchgegeben. Dat net Ech hunn do invited. Nächste Welt. Voilà, dat ass d'Kaffismaschinn, déi an der Welt huet. Bleiwen nach 10 Minutten, dann sinn et just nach 4 Stonne wou mer hei zesumme verbrénge wäerten. Nëmmen nach am Sënn vu mir schonn 12 hannert eis, respektiv 13 mat der vum Freiden. Ja, da guckt mal, wat dat Teil erëm gëtt. Das wor nix. Also et ass jo awer iergendwéi machbar fir déi Energy zesummen ze kréien. An muss natierlech bësse raiden. Fernway Pass, ja, muss ee leider, soll ech mol verschidde Leit investéieren. Ech hu jo e bëssen do, mir ass et zimmlech wurscht. Fernway oder Raid, Haaptsaach Raid, géif ech mol einfach soen op Däitsch, ne? An ja, dofir ass et mir gläichgülteg, ob ech dat hei oder do e bësse méi méi oder manner ausginn. I don't care. Oh, nächste Raid. Ech hat gutt agerechent mam Bild hei. S, Bonjour Oliver, wëllkomm am Stream. Ja, kanns mëttlerweil krank soen. Pokémon Go Gamer sinn ech effektiv. Dass dës dëst Event ass wierklech sick, wann s de kucks all déi Shiny déi mer elo haut scho krut hunn a gëschter an haut an och scho während der Woch déi zwee éischt ausgebreedet hunn. Et ass jo fir e gudden Zweck. Yes, gëschter war 8 Stonnen an e bëssen, haut ass och eng 8 Stonnen an e bëssen. An de Freien hat och schon eng Stonn eng hallef gestreamt. Dat Ganzt kënnt och op Youtube, dat heescht den de Cringe kanns der nach eng ëmmer liewenslänglech eranzéien herno. Clips sinn af si wëllkomm, Memes etc. Ech hat och e Special Guest, eng Kaz, souguer zwou Kazen hat ech an Stream mat dobäi, déi waren och live an den Echo eragejauft an voilà. Mir sinn nach 4 Stonnen hei mat der Ravioli, mam Kuroy a mam Mike aktuell mol nach on Stream. A kucke wat elo nach erauskënnt. 3, 2, 1 an tschack. Leider nix. Ma wann ech 100 Pokémon gefaangen hunn, gëtt dee Booster, wann ech Shiny hunn, gëtt der 5, wann ech ee mysteriéis legendär huel, da wäert dee sech Shiny hunn, da gëtt der 10. An du gesäis ënner riets Evolving Skies, do gëtt eng Kéier dann en neie Livestream. Gemeet an haut respektiv gëschter maache mer de Stream am Sënn vu mir definéiere emol wéi vill Booster mer eis musse bestellen fir Card Market an voilà. Kleng Challenge muss och heiansdo am Liewe sinn. Dat ass sou eng kleng Niewengeschicht. Ass am Orga Call ass déi eben. A riets gesäis de eben alles wat mir elo ergattert hunn an d'Zomm dovunner sinn aktuell 270 Boosteren. Se ass e bëssen erhéicht. Et gëtt sou 1 zu 120 gëtt bësse geschat aktuell 1 zu 128 oder sou duerch dat hei Event. Ass awer och denken ech nach okay. Soll ech okay Shiny kréien, Oliver, da bass du schuld. Dann bass du hei Shiny Klauer sozusagen. Voilà, nächst Chance fir e Shiny eventuell. Na, mal eng Kéier net der Schoul, ass just kidding, also mal gespannt, ob ech dem Oliver elo e Shiny an der ka presentéieren oder net am Stream. So, biff du wann du net wëlls. Dann gëtt dat leider näischt. So, fäerdeg rëm opgeheelt. Ech mengen hei muss e bëssen heelen an dann next Challenge zu 3 den hei ze meeschteren. Misst normalerweise klappen. Mir haten jo schon eng Kéier gepackt, Mike. Also, here we go again. Ah, war een an d'Vakanz. Ei, ei, ei. An dann ass de knapps en Dag am Land oder op der Uni, am Unicastle soen ech emol, an da kuckt en eis Stream. Ei, ei, ei. Ech ass esou traureg, ech kucke grad guer net méi op den Tablet, ech kucken einfach hei op den Ecran vum Computer, fir dat do ze tappen, fir e bëssen d'Genéck eng Kéier ze entlaaschten. Dir kënnt iech virstellen, wann een zweemol 8 Stonnen laang just mam Kapp erof op den Handy kuckt, ass eng Challenge. Mhm. Also ech mengen éischter fir nächst Joer maan ech da fir all Shiny gëtt et en gëtt eng Fritt en Goofy oder sou, keng Ahnung. Ech schipp dat ëmmer da do. Du hues mech schon aus dem Konzept hei bruecht. Portemonnaie erausziehen mit neu. Wenn ich echt der weg kann auf die will ich ich will ich bewegen an an äh, Hexenschuss oder so etwas. Also sou easy ass dat net fir 8 Stonnen hei um Stéck ze sëtzen quasi an just dat hei mat den Hänn déi ganz Zäit ze maachen. Sech. Zéiers. Ja, Schanken. Da hëlleft kee Wing Fit näischt méi. Ech hoffen d'Knackses vun den Enn huet een héieren ons zwee. Mhm. Awer wann ech guer näischt méi an d'Tally kréien, da maan ech Let's Play Ring Fit wäert dat sinn. Pomongo, ja. Maja, GG's Mike fir den hei Dräier Raid. Yes, GG's. Et huet scho gelount awer fir déi mol zesummen ze hunn. Ob et wéi laang et dauert bis mir dat zréckkréie ka kee soen. Et wäert eng gutt Zäitche warscheinlech daueren. Ja, ech gesi muss eng op dem do Konto bëssen eppes maachen, dat geplant. Ups. Oliver, deng Meenung zu Summer Games Done Quick, hues de iwwerhaapt nach gekuckt oder bass de och wéi den Eric bësse schonn am Punkt, dass dass de kee richtegen Interessi méi esou drun hues? Dat géif mech da interesséieren, falls de da wiers. Well ech hu mech eben d'Fro gestallt, du waars jo deen, deen d'Speedrun Assembly Luxembourg oder wéi huet déi deemools geheescht, probéiert has an ob, oder gëtt et se nach? Ech weess et net, ech hunn scho laang näischt dovun héieren. Sou Events wéi um Gameland oder sou hat jo och net méi richteg Interess, also den Géigeninteressi ass jo do fortgaangen, wéi wéi verschidde Leit vun eis eben och opgehale beim VGLU Stuff. Also generell hunn ech am hei am Land Speedrunner Zeen net méi vill matkritt, du héiers och näischt méi. Do ee wéi den ähm, Snowdog oder wéi de geheescht, dee war eng Kéier nach. Op de Games Done Quick mengen ech schon. Mee soss. Ma wéi hues du se iwwerhaapt nach fonnt? Weess net, ech hat mam Eric bëssen openee fir e puer Deeg driwwer geschwat, dass iergsi kee richtegen Hype méi. Ass net méi sou dat wéi fréier, dat mat Kill the Animals a sou, déi Aussoen an Save the Animals a keng Ahnung, dat ass alles méi komesch. D'Loft ass iergsi raus. Ja, voilà, dat wollt ech just nach dat wat mir interesséiert an dat war et. Voilà, du hues och selwer op, du hues opgehalen. Gesinn. Oh no. Ups. Merci fir den Handel. Nees en Honnerter. Ja, et ginn ëmmer sou Zeenen, déi sech selwer ofkapselen, dat mierkt een iwwerall. Also sou déi grouss Gruppen, dat ass Schnee vor gestern. Oh, dat ass jo awer eng gutt gutt Zomm alt mat 10 Shinen. Ech well du gesäis jo, bei haut si mer mat zwee Accounts bäi bäi 10 an du hues et op engem Account der eleng 10 krut. Dat ass eng gutt Ausbeute géif ech soen. Mee do mierks de dra wat méiglech ass. An du spills en plus ouni de Palkia-Effekt, muss een och bedenken. Ja, nee, ich hab das wirklich auch die falsche Richtung Task wirklich Mode Trans. Voilà, ja, das vill mat getastet alles. Voilà, ma okay, ass den Handy muss bëssen opluede, verständlech. Ja, puer Nostalgie mat der Musek. Ja. Dofir hunn ech dat alles agebaut, fir eben déi gutt al Zäiten drun ze erënneren. Dat Spill och scho bal 30 Joer, mengen ech. 21 wäerten der op d'mannst sinn. Jo, déi Code-Manipulatioun alles gefält mir effektiv och do net. Do hues de Recht. 3, 2, nächsten Check. Loossen ech se e bëssen diskutéieren an ech kann dat elo net alles gelies wann ech hei op Waiting Cat Speed wann ass muss de Cartridge wiessele fir dat VR ze kréien. Just hei nach séier checken. Ufänken. Awer nach just Nintendo Speedrun kucks, dann ass en och eng Kéier séier fäerdeg. Ah, okay, nice. Ech schwätzen awer nach. Ancheck. Ech mengen hei kéint och ëm en 100 ze sinn. Et war et virdrun schon alles kéint schon dra gepasst. Ass 236 gewiescht. Ja. Zweeten Honnerter. Dat ze vill haut dat do. Kann awer verstoen, dass dat nëmme Speedruns kuckt vu Spiller, déi ee selwer gespillt huet, well soss verstees de einfach net, wéi krass dat ass. Ausnam ass, wann de Runner en einfach da gutt erkläre kann. Ja, mee dat dat geet net vill. Ähm, dat geet net vill, déi da gutt erkläre kënnen. Dat ass de Problem ech bëssen der Speedrun Community, äh, wou dann den Hoken ass. Ze Leit hues déi einfach alles do oflallen an du hues keng Ahnung ëm wat am Spill geet an hues keen Interesse am Spill drun ze bleiwen. Mike hat eng Oueren zou, mee do gëtt deen sou schéi gesot, Communication is key. Hust hust. Das hat seine. An erëm ee Shiny, souguer déi zweete Kéier de Fermicola. 275, here we go. Shiny 51. 288. Dat ass déi grouss Fro. Packe mer déi 300 oder packe mer se net? Dat ass och ultra schwéier, well een. Sech jo och drop konzentréieren gutt ze spillen. Ja dat ass de Problem zu Multitasking ass da rëm schwiereg fir Speedrunner fir dann och sënnvoll ze schwätzen. Ech spillen dat och wann ech Let's Plays spillen an sou gutt sinn ech am Let's Playen och net. Da ass et och scho schwiereg. Ech ginn nach e Beispill vu mär, wéinst Donkey Kong, wat aktuell leeft um Youtube Channel. Wann ech do schwätze vill, kann et gäre sinn, datt et verkackt gëtt. Ah, déck am Bordership hab ech gemengt, da war se lues, huet mat der ugeschwat. Ech hu jo an der Konversatioun gesicht, wous de wat dat mengs. Ja, dat ass wierklech, wat den Eric do wëlles huet, ass sinn off. Also, hunn d'Spiller opkaf, wéi wéi Mario, oder Paper Mario, esou wéi déi eescht Spiller weess ech net. Also, ech hat gëschter am Eric seng Stream op Däitsch ebe geschriwwen, mat mat der TL Olga, wou vill op mech nach duerkënnt, well vill opgehal hunn. Souwäit déi amgaange sinn opzehalen, weess ech net, wéini ech nach fir mech eege Spiller soll duerchspillen. Dat ass déi grouss Fro. Oh, do verpasst eppes, Oliver, gleef mer dat. Dat hei zu 3 wär scho méi kniffleg ginn, wann ech den Timer kucken. Schwéier, ech mengen net, dat zu 3 machbar wär. Ech weess net, ob de Walter dat kann interpretéieren, ech mengen awer net. Ech géif et net probéiere mat 3. Next Chuck. Ja, déi bis so, deem se vill geréidet hunn, gëtt och e bësse sech opfänke konzentréiert. Lo natierlech de Chance fir 10 Booster ëmmer nees ze kréien ass grouss. Mir kucken e bësse erëm méi ze fänken. Ech weess net, ob ech lo Brudder kafen oder no. Na gutt, dat ass och enke kaf. Ne si haut och nach. Op Primansduer gekaf, dann ass et eben esou. Dann hei och nach Rauch zu dräimol. An da kucke mer mol nach den 300er Sappi kréien. Na, theoretisch hu mer elo e bëssen am Balken, wann dat er spillt. Mir kënnen theoretesch deen Effekt nach eng Kéier hei drop spillen. Jo. Déi ech nach eng Kéier e bëssen d'Chance erhéijen. Mir hunn nach 3 Stonne virun eis an ech sinn e bësse méi roueg hei ze mécht Energie um gaange se liicht anzespueren. Jo, merci fir d'Laanscht kommen Eric, bis méi spéit vläit nach, mir gesinn dat jo dann nach. Bis dann, ciao ciao. Noch 30 sind wir noch fertig. Déi zu fahren. Okay, dat heescht, duerch déi lescht, lescht Quest hues du dann do scho gemaach. Do, do hänkt kee méi mat engem enge Kilometer. Ähm, Kanns mer just soen, ob déi Quest, déi ass jo net elo event-exklusiv am Sënn vun do leeft en Delay, oder déi ass riets bäi den Forschungen, déi net oflafen, oder hues de déi elo lénks do krut, wou dann en Datum steet, dass souvill souvill Stonne just nach do. Also ass se limitéiert mat souvill Deeg a Stonnen oder net, ass meng Fro. Riets, ok, jo dann, dann ass fir mech kee Stress. Da brauch ech kee Panic Mode ze hunn, wann ech net géif haut packen, da kann ech déi nächst Deeg nach eng Kéier et opmaachen. Et ass, ech fannen dëst Joer, et ass extrem schlecht erkläert, wéi wou wat ze fannen ass an du muss villes selwer erausfannen. Huet vläit seng Virdeeler. Mee ech fand kann och seng Nodeeler hunn. Okay, ja, dat. Du misst lo schon hoffen, hast 5 Mol een ähm. Mira Rate häss oder sou eng Dommheet. Respektiv en Dräier Rate kéints de da alleng packen oder Ah nee, dat ass alles Quatsch. Hoffen mol dat Quatsch ass, wann net dann ass et eben sou shit happens. Mir haten e geilen Weekend. Jo, ass bëssen ëmmer knapp Geschicht. Zu zwee sécher, eent ass ëmmer eng Challenge, ob en e packt oder net. Ech si gespaant, ob mer déi 25 Boosteren alle klappen déi nächst 3 Stonnen oder net. Ech mengen ëmmer mat de Rating definitiv gelöst, well mer déi lescht 3 Stonnen och de Fokus op Fänken. Da man eigentlich so 3 mal 100, also 300 Stück hätten wir da locker an 3 Stunden fänken, hab ich schon Gefühl. So. Voilà, dat fir een den nächsten Check. Sinn mol gespaant wa mer elo eng kleng Necromaza aginn, wéivill Raids mer haut am Total gemeet hunn. Dat hätt ech gär live materlieft, wann déi sou zwee Shinies wollt sagen. Gut, hat. Nice. Nee, ech kucken dat wierklech ganz zum Schluss e bësse Spannung oprecht ze halen. Ech kucken ëmmer wat ech eben maachen ass, checken ob ech dat nach Pokémon ka fänken an da maachen ech ganz zum Schluss no 6 Auer, wann Punkt 6 Auer ass, 6 Auer géif ech soen, gëtt dat gemeet. Yes, dat ass eben déi grouss Ofrechnung um Schluss. Fir elo ëmmer bäizerechnen, dat ass mer ze ze risky, dat ech mech verrechent hunn an dann d'Fro muss stellen, hunn ech déi elo scho bäigerechent oder hunn ech se net bäigerechent an. An ech maachen eben och de Contrôle no eng Kéier op all Pokémon iwwerhaapt hei drop ass, ob ech net e Shiny eng Kéier verpennt hu souzesoen. Bei 16 Stonne streame kann dat mol méiglech sinn. Oder meng Fro un dech, wanns du grad virum Computer bass mol. Ok, jo elo muss mer souwisou erëm nei rechnen. What the Fanicola, holy moly, 280 check. Obs du eng Kéier all déi Shinies kanns checken am Sënn vun rechnen, ob mer op den Montant kommen, dee mer do stoen hunn, also déi Value. Dat geet en bësse Zäit ofhuelen. Wann net ass och kee Stress. Ja, ze kucken. Misst vläit och kënne verrechent sinn, sinn mer net sécher, mee bon, déi 5 sinn mer gratis drin. Meng Fro déi ech mer elo scho stellen ass, packe mer eis all op d'Bildbecher nach ze kréien, wann elo nach méi schwor soll ginn zum Schluss. Also eng Rei kréien ech nach hin, mä alles aneschters gëtt scho Limit. Hei mierken ech grad, mir spillen ganz Zäit ouni Portrait-Effekt. Och erëm eng kleng Durststrecke, déi mer elo hei hunn. Mä bon, mir fänken eben elo vill a maachen domadder Punkte souzesoe gutt. Sou, nach ee Raid. Mee ech menge se dësen ass sécher mar ginn de Raids. De Raid-Season ass ofgeschloss. Wann ech och de Saz liesen, hei e bëssi ofhëlt, dass dass näischt Neies, wat dann an der Raids-Geschicht schonn e bësse schued, dat se déi aner Raids net och mat agehalen hunn haut. Dat se wierklech do just Nick Cosma seng Fusiounen drop de Fokus geluecht hunn. An erëm ee Shiny an der Box vum Haaptaccount. Ee vun deenen neisten, déi déi released goufen. Zweihundertdreiundachtzig. maache mer nach eins. De Beräich kommen notzen ech eng Kéier d'Zäit fir dass déi zweet finishen. Bis gläich. Zréck. Nächsten Check. Nach zwou Stonnen an 40 Minutten. Kucken eng Kéier ass d'Musek iwwerhaapt nach un. Déi ass un, jo. An den nächste Shiny. Jawohl, 290 Check. Oder kréie mer net hin? Bësse Spannung hei akréien, net dat eng Kéier flücht, dat kéint jo och sinn. Na, mir kréien et hin. Ech maachen de mol scho léiwer hei un, net dat mer nach awer eng Kéier Plaz bräichten. Sou, do wäert ech ebe kucke mol déi 5 Fotobombs ze maachen. Ech weess net Michael, ob s du dat iwwerhaapt weess, mä wann s de e Schnappschoss méchs, Dann kriss de och d'office mat engem Ticket eng Fotobomb. A mir hunn och 9 Kilometer erkuebelt, dat heescht et geet virun. Ginn ech eng Kéier op Click-Tack liesen, wat mer elo nach musse maachen. Achso. An fir déi Leit, déi et interesséiert, ech krut Glace eran. Ausgewiete Glace op Äerdbierszwiwwelen. Ok, nice, dass et do gewierkt huet. Äerdbiers featuring Vanillglace. Du muss och heiansdo eppes dertëscht iessen. So, gucken wir, wat elo hei viru geet. Dat ass dann wahrscheinlech déi lescht Quest hei, ne? Rëm e Kilometer erkunden. Okay, dat do ass da wahrscheinlech eréischt fir déi nächst Deeg eng Kéier, wa mer dat maachen. Dat ass elo nëmmen Prioritéit fir haut. Mir si wéinstens fräigeschalt a wëssen, dat do kënne mer egal wéini fäerdeg maachen. Ah, erëm en Krabi. En roude Krabi. Den drëtte schonn insgesamt. Zweihundertfünfundneunzig. Nach cool die V-Bot. 666. Si gläich fäerdeg mat der Pause iesse gell? Bëssen Energy nach fir d'lescht zwouenhallef Stonnen. An et gi souguer nach Leit, déi mech aus der Arena erausgeheien. Merci, dann hunn ech 50 Coins. Ech mengen, gëschter hat ech keng méi. Déi Coins si mer haut egal. Am Sënn vun, mer hunn genuch aner Saache krut. Mer sinn nach net fäerdeg. Dat ass jo dat Schlëmmst an ech fäerte sou lues. Dat mäin Design hei, mäin dat net duergeet mat der Plaz. Nein, mir maachen eben elo d'Fotobombs lues awer sécher op, oder? Mengs de mei gëtt Plaz nach voll oder net voll? An Oliver gesinn ech jo schéngs och nach uerg si do ze sinn. Ass wahrscheinlech oder hoffentlech emol besser an Stop nach niewenan schléisst d'Musek einfach vläit hei am Hannergrond lafen, ech weess et net. Wat mengs de Mike, geet et nach duer mam Design mat der Plaz oder mengs de ech muss nach eng Kéier an de Paint alles nei designe goen fir de Schluss? Mir kréie scho Platz mat hei gesinn ech also. Komm erëm duerch Leck. Yes, mir kommen duerch Leck erëm. Ech muss awer raus, well den Nathan invited. Ech kritt sowieso net gesinn, ob et elo Gold huet oder net, den ass zwar no. Ja, et gëtt bësse knapp op der Plaz an ech hat ni domat gerecht, well am Fong war de Plang dat dat de Chat och nach riets ka bleiwen. Also da weess de wat ech sou geschat hunn, dat mat 10 bis 20 Shiny hunn, awer net 50 bis 60 mëttlerweil. Ja, ech ka jo den Evoli hei nach elo eben voll setzen. Mal lass. Das ist wirklich just nach den Morga, dee feelt an de Minieres, wann ech mir d'Lëscht sou duerchkucke vun de Shiny. Alles anescht ass hätte mer elo krut. Natierlech läit och nach den, dee Muskelkäfer, nennen ech emol, vun den Ultra Bestien. Dat si Saachen, do brauch ech net ze panikéieren, déi kommen zréck. Do ass d'Chance ëmmer 1 zu 25, 1 zu 20, dat ass iergendwéi ëmsetzbar. An erëm en Honnerter. Ech gi geckeg. Den zweeten Honnerter misst dat do sinn. Ja, bis elo ee Shiny. Also ech hat nach ni 300 vun engem mysteriösen legendären oder engem Land fir Ultra Bestie. Dat ass einfach krass. Also een Shiny hu mer, deen ass ënnen riets ënnert iwwert dem Krabby souzesoen, also dem Krabs. Ja, muss ich schon ein bisschen sichern am Detail, wou wéi wéi eng Shinies sinn. Well et der sou vill einfach dës gesinn hat ech nach ni. Hello, moien, salut, Javi, Shido. Welcome to the stream. Kucke mer, ob mer dës Kéier hikréien. Jep, kréie mer hin. Hoffe mer mol. Kucke mer eng Kéier an d'Schreiwen, ob ech do mäi Charakter nach gesinn oder net. Nö. Ech weess net, ob ech elo Fernwelt verbaut hunn oder net, mä gutt. Wéi si mer elo zum Ofschlossfeld wann der déi Persoun ugewisen huet? Da géif ech gär eppes nach gesinn, dann dat Gefill, jo kënnen amplaz en neie Screen ze huelen, wou ech ebe rode muss, sinn ech dran oder sinn ech elo iwwer Fernwelt gejoint, keng Ahnung. Also eppes ass kloer, 3 Mods hu mer scho gepackt, well ech hu méi vun der Pokémon gefall dëse Weekend. Ech tippen 20 bis 30 Booster kommen da nach bäi. Mat ganz vill Chance giff man op 350 souguer kommen, mee da misst awer elo déi lescht zwou Stonnen nach eppes geschéien. Also 320, 330 mengen ech misste mer gepackt hunn. 350, do muss man eng Kéier mat den Scheine Chance hunn. Et kéint ebe séier goen, wann d'Legendärer eben elo nach géif e bëssen bëssen eppes hierginn. Yes. Dann äh, gudden. Und dann können wir ja nach puer der Downwings machen. Yes, zu 3 packen wir da ja. Naja, vielleicht haben wir ja eine Chance. Ähm, dat stimmt. Können wir da gucken. Merci fir d'Raluussen an äh, bis gleich oder bis herno oder dran. Ja, wann wir do ee Shiny giffe kréien, een zwee, dann hätt mer schon äh, 350 wär machbar dann. Déi zwou lescht Stonne sti lo un. Mir hänke grad e bësse bei 295. Mee mir hänke gutt, souzesoen. Et gëtt bëssen zéi gehat, wat och d'Konditioun ugeet. Et gëtt eng Challenge dat do ze packen. Als mer elo esou eng Durststreck einfach hunn, dat ass, ech mengen da gëschter war dat méi rucki zucki mat allem gaangen, wéi Ofwiesslung an haut hu mer wierklech sou Phase wou et wierklech zéi ass, mee dat war mir bewosst an duerfir ass d'Challenge awer och gestallt ginn. An d'Durststrecke ass geléist. 300 er Sub, wa mer e fänken natierlech. Yes, 300 ass gesubbt. Welcome back Erik, du bass richteg on point, mir hunn d'300 er Marke geknackt. A mir hunn den nächsten. Den Erik ass do an dann kënnt den nächste Shiny. Du erkenns jo mol. Ech muss, ech muss esou halen, datt der erkennt, dat de Shiny ass, well sou mengt en et wéi kritt. Dir gesitt awer dat do bléckt. Voilà. Shiny, the next one an och en neien. Also knapp ass Nick, do hu mer erëm zwee Shinyen entre-temps krut. Ech muss er een neien bäi Bisafans siche goen. Dräihonnertfënnef si mer am Total. Ech mengen net, datt mer deen nach packen. Jo, schued. Kann een näischt maachen, wann d'Spill verréckt spillt. Dat war dann e Paradebeispill, dat een soll awer mat gewëssen Ofstand d'Leit invitéieren, well dat wat war elo geschitt? Ech krut Militär-Account an Invite. Ech war awer mam zweeten Account ze lues, well do war de Raid scho riwwer, dat heescht si waren dann béid dran. Mäin Haaptaccount konnt do mol net méi nojoinen. D'Konsequenz vum Ganzen ass natierlech traurgerweis mir hunn och dann deen een Raid Pass gewastet. Kënnt leider vir. Kann een näischt maachen. Zemools mer elo keng Beleber méi hunn. Ech muss einfach do elo kafen, soss gëtt dat do näischt, wann ech mam Nike haut. So, Terrorwellen. An den nächste Shiny en Teddiursa. Generatioun 1, 2 an 3 lafen hei gutt op. Da gi mer dee séier sichen. Mer sinn op 310. 350 wéi de Mike dat ugekléngt huet ass machbar. Stach. Necrozma, wat sees de? Bass de blo, bass de net blo, bass de Momentor, bass de kee Momentor? Mir gesinn et elo. Zack, zack, zack. Deen ass net blo an et ass och kee Honnerter. An mir hunn och déi schéi Wand do ronderëm. Kuck, déi ass jo och just 10 Prozent méiglech. Zum Schluss hu Szene mat dem Fräsch. Sou, dat misst dee leschte Raid sinn mam Nathan a senger Frëndin. An dann, jo, kucke mer nach eng gutt 90 Minutte laang, wat de Mike vläit herno seet, respektiv wat eis Pokémon generell hei soen. Mir wäerten do net méi allze vill raiden, mengen ech. Méi op d'Fänke fokusséieren. Loossen déi zwee dat do finishen an dann hues de 10 Minutten AFK. Bis gläich. Sou, do wiere mer erëm. All eis Pokémon. Mir hunn déi zwee hunn den Raid fäerdeg gemaach. An äh, ja, wahrscheinlech war elo déi lescht. An da kucke mer elo mat hinnen. Kucke mer, ob mer eng Chance hunn. Nope, hu mer net. Eng mat 300 an engem Shiny brauch een mengen ech keng zousätzlech Chance méi ze, wa mer éierlech an seriö hei schwätzen. Vläit mellt de Mike sech nach herno déi lescht Stënnchen oder net, dat gesi mer nach, wann deen nach um Tour ass. Et ass näischt méi obligatoresch. Mir versichen hei nach weiderhin eist Gléck iergendzwéi sou gutt wéi et geet erauszeschneiden. Mir hunn awer hei erëm dee mam Artwork krut. Herno gëtt d'Ofrechnung gemeet. Ech hat eben dofir och en Screenshot gemaach, dat mer virdrun eben haten, éier d'Goufest ugaangen ass. An ech si gespaant. Wa mer nach een, zwee Shiny kréien, ass 350 duerchaus méiglech als, als Reach. Voilà, si hunn sech ab verabschiedet. Zwee souzesoen ofgedankt, wat awer verständlech ass, mir genuch geredet haut. Den Discord-Chat war erëm aktiv. Dëst ass iwwerleecht den Donnerel awer op de Weekend äh, Mission accomplie. An dat Schéinst um Ganzen, hu mer nach eng Kéier Muster gedrockt am Sënn vun äh, gëtt nach eng Kéier neies Team. Ech weess net wéi laang dee gëtt. Mat der Unzuel vu Boosteren, déi mer eis erspillt hunn haut, kann dat eng laang Geschicht ginn. Wann se net méi esou gutt si wéi am Ufank, iech se et ganz vergiesst der vläit verschidden Hiewel ze dréinen, ech weess et net. Wéi dat aus, dass grad e bësse méi zéi fir nach déi lescht 80 Minutten sinn et jo entretemps just nach ze packen. Et kënnt grad alles mar extrem lues vir. Ech ginn och méi midd wahrscheinlech an d'Unzuel vu Pokémon mécht och grad net besser, dat et eben aktuell sou wéineg sinn. Aber Rauch leeft, also dat ass net de Problem. Okay, ech reklaméieren an d'Spill mierkt, okay, e brauch Pokémon a e kritt de Pokémon. Tiptop. Mir kréien en Ee. Mir hu erëm en Ee erausgebrüht a mir kréie keng Notification. Ech weess et grad net, mir gesinn et elo gläich. Oh, do si vill Eeër opgaangen, mee net matkrut. Mee d'Fro ass wéini. Da musse mer eng Kéier kucken, wéini ass dat geschitt. Kee weess et. Wann et ausgebrüht huet. Mal kucken, wat mer do erauskrut nach haten. Voilà, do sinn se dann haut, awer lo näischt Interessantes dobäi, okay. Mir spille scho sou vill, dat d'Spill crasht am Sënn vun mir kréien net méi ugewisen, wa mer Eeër net sou gutt ass d'Spill programméiert. An ech kucken hei elo 10 Account kann ech nach Parker maachen fir eng Stënnchen. Jo, kann ech. Da sammele mer lo eng Kéier déi lescht 6 Eeër zesummen. 7 Kilometer Eeër. Nees mam Pikachu elo gläich ofgeschloss hunn. Jo, do schéngt näischt méi dobäi ze kommen. Okay, Shiny Incognito huet dëse Kéier krut, déi sinn da wierklech extrem erëm méi rar ginn. An der E2, ech mengen, e G an den O hunn ech deemools um Covid-Fest, war dat, nennen ech et emol einfach. Beim Marc huet eis emol Gléck bruecht, beim Marc maache mer de Cadeau nach eng Kéier op. Mir elo nach déi lescht do maachen, ass mir checken elo nach d'Fotoboxen an mir maache 6 mol en Necromasatosch, respektiv 3 mol an 3 mol Fabelle. Fir vläit do Lucky Trade hinzekréien, well mir hunn eben duerch den, well mer Ticketholder sinn, hu mer d'Méiglechkeet fir do 6 speziell Tosch ze maachen. Du däerfs just 1 bis 10 den Dag maachen an voilà. Duerch den Ticket erworb, oder erwerb, wéi s de op Däitsch sees, well mer en hunn, kënne mer dann eben da 6 maachen a mir profitéieren och dovun. Ween ass denn iwwerhaapt nach do elo fir déi lescht Stonn hei drop ze laueren, dat ech KO ginn oder egal wat leien an keng 3 Wierder, keng 3 Sätz méi raus ka bréngen. Wat sot Dir? Jo, moien Eric, wat seet de Football no? Fir ween haalt der? Gitt der Public Viewing kucken oder sëtzt der wéi ech, oder leider besser gesot, ech sinn ëmmer do, mee méi roueg duerch Stress. Ech si och mëttlerweil méi roueg, Akkuspuermoossnamen nennt een dat. Sou, mir checken déi zwee Accounts an eng Kéier, ob mer do eng Fotobob nach kréien oder net. Schéngt awer elo ofgeschloss ze sinn, dat heescht déi Spuenie huet elo, sees du. Ok, ech si mol gespaant, ob d'Engländer net awer nach weisen, wat se kënnen. Ok, I understand. Jo, ech waarden eben elo mam Logmodul bis 5 Auer of, dat ech just ewéi fir eng Stonn hunn. Bësse klenge Break dertëscht eng Kéier fir alles aneschters hei ronderëm ze fänken. Da géif ech soen, mir fänken un, respektiv hunn ech elo d'Eeër alleguer oder musse net? Et feelt nach engt. Dat hei misst dat aus Australien sinn. Dat sinn ëmmer nach genuch Kilometer fir dann ze traden, fir méi do gëtt et och eng Medail, dass de mat méi grousser Distanz muss traden. Hi Morgan, dat gëtt näischt méi mat eis zwee, dass du eng Kéier shiny bass. Wann s du nach en Dustwing häss, da géif ech e matman. Wann s de awer och net méi wëlls, du muss net méi. Also et ass ganz wéi s du wëlls. Wann s de nach wëlls bëssen Shiny Hunt versiche kënne mer roueg maachen. Ech si prett mat zwou Accounts, warnen ech just einfach vir. Am Discord misste mer elo roueg sinn, am Sënn vun d'Shirley an den de Sline 2 hunn sech ofgemellt. Ech maache mol eng aner Musek, well déi do iergendwéi sou. Gëtt mer ze asiatesch dat do. So, mir missten elo hei déi 9 Auer, wat mer awer nach wollte maachen, ass da eben och nach Inkubatore nei. Komm, all dat einfach den do nach. Op aller 3,5 ass och nach mal gutt. Da gi mer eis nach Belounung sécheren. An do ass erëm e Shiny 315. Biftora elo fir drëtt. Aller gute Dinge sind drei. Muss ech hei scho sou laang scrolle bis ech e fannen a menger Datebank? Do ass e gefaang. Passt deen do eran? Sou just. Gëtt enk mat der Plaz. An dat ass dann 315. Ech hoffe Mike, dass du mech verstan hues. Wann s deen hues, sees Bescheed. Wann net, schreiwen ech der eng Kéier. Schreib mer, wann s du deen hues. 315 si mer. Wa mer do nach ee Shiny géife rauskréien aus engem Raid, dann hätte mer 350 safe. Mee et ass elo nach eng Stonn, déi mer virun eis hunn. Ech géif einfach elo riskéieren, och wann s du elo nach net prett bass. Ech huelen dee Raid Invite elo un. Du gesäis, ech gi souguer vu random Leit agelueden a Lëscht. Zemools och nach dech dann ee Shiny legendäre giffe kréien, respektiv d'Ultra Bestie fir et genau ze soen, ass 350 méiglech. Kuck mal hei. 3 Shiny lo op dem do eenzel Tour, dat ass hefteg. Also dat ass schon huet sech fir dech d'Event gelount an ech mengen du bass och positiv dovun äh, begeeschtert, denken ech. Also seet jo scho genuch aus, dass de Nine Cup naturell vergiess fir ze spillen. Dat. Wann ech net gestreamt hunn, ech sinn een, zwee Mol all een Dag eng Kéier e bëssen trëppele gaangen, de Rescht hunn ech vun doheem ëmmer gespillt gehat. Sou, do hues de mäi Respekt, dass de och sou vill probéiers. Sou, hei probéiere mer nach eng Kéier. An do si se, 10 Boosteren kréie mer nach eng Kéier eran duerch een Invite aus dem Ausland. Da si mer op 325. Elo gëtt et enk mat der Plaz. Jo, elo gëtt et richteg enk. Mir klaken deen dann einfach elo mol heihinner. Dat do. Ech mengen, do passt nach een Cheststack. Ech hu keng Plaz méi. Sou, 325. Hei elo och, dass déi lescht Stonn, déi lescht 58 Minutten en total, 10 Minutte mat der Rätsel e bësse rëm verplempert. Boah, verplempert ass gutt gesot. Mir hunn 10 Boosteren eis elo erspillt doduerch. An ech mengen, wann mer nach ee Shiny kréien, hunn mer 350 geknackt. Well mäi Gefill seet am awer bal iwwer 1000 Pokémon gefaangen de Weekend. Ech hunn all Stonn gespillt, ech hat vläit maximal, jo, ka mech net definitiv iwwer den Episode bekloen, sinn alt erëm op den Tour gaangen, well ech ufänke midd ze ginn an ech wollt net schlofe goen. Okay. Ja, dann, dann, dann trëppels de, na, dat stëmmt och, ja. Elo nach onbedéngt musse maachen, mussen Necromasa an Tauschen an Chabelle, 3 Stéck, fir do an där Stonn nach ze profitéiere vun eisen ähm, Trades. Also ech hu wierklech nach keen héieren, dee lo gesot huet, et gouf eppes sehr scheiss gewiescht. Dat hunn déi jo virdru méi oft Kritik héieren. So, séier 3 Trades maachen, dat ass just nach bis 6 Auer de Fall. Dann nehmen ech Chabelle mol als éischt an. Verschécken näischt, mir maachen den zweeten Trade. An den drëtten Trade, an dann maan ech nach 3 Trades mam Necromasa. Necrom, ne, ne, Necrozma ass et. Ech soen ëmmer Necromasa, also sou, sou midd si mer schon. Chabelle hunn ech awer richteg elo ausgeschwat, jo. Necrozma, Necromasa, dass keen dee mech hei verbessert gesinn op der Map, een dervun, dee misst. Ok, an 10 Minutten dann. Na, bis dahin misst ech Trade och gemeet hunn. Da gi mer elo nach ähm, Necros an. Den hale mer natierlech. Souguer mat engem Artwork, okay. Nächsten Try. Okay, Lucky Trade, bëssen iwwerrascht. So, dat misst elo de leschte sinn. Dann hu mer déi 6 gratis Trades benotzt. An esou schon eng Kéier XL Candy mat op mannst krut leider kee Lucky bei den 6 Versich. Mee hunn wéinst probéiert. Kucken eng Kéier. Yes, mir kënne bis 6 zielen. Da kann ech och hei ofbriechen. So, éier de Mike dann bei der Plaz ass, ech nach eng Minutt, eng hallef Sekonn einfach bis gläich. Do wiere mer nees. Déi lescht 50 Minutte si mer elo dobäi ouni Paus. Elo halen zéie mer duerch. An oh, ja, mir hänken oder mir si ganz gutter Dénger bei 325. An mir kucken, ob mer déi lescht 50 Minutten hei nach eppes kréien oder net. Lo 5 Stonnen. Oh, dat vill Spaass, Eric. Awer do hate mer gëschter cool Moments, awer muss ee wierklech zouginn. Alleng déi Tribünenzeen wosst ech net, wat mer dat éischter gesot hues. Mee et sinn einfach Saachen, wou Splatoon huet mat mech kommunizéiert. Nee, alles an allem e geile Weekend. Wann do d'WM, d'EM-Final nach gutt, gutt, gudde Match ass, dann war et e schéine gudde Weekend. Da kann ee sech net bekloen. Ginn ech scho bal esou, ee vu senge beschte Weekender vu sengem Liewen hei, déi mer hei haten. Si lo ukomm, wanns de ready bass maachen ech den Invite. Yes, wanns de déi hei Pokémon gesäis déi lo gefaange sinn, kanns den Invite scho maachen. Ech maache just nach déi hei 10 Pokémon an dann go for Invite. Checke just séier. Wat denn net scho virsiichteg sinn, ech soen ech checken an ech fänken awer sinn Zäit also go for invite. Ach dammit, hei ass elo nach eng Wiederhuelung. So, dat nennen wir ganz schnell den Healing an dann äh, eng Kéier drop knëppelen. Alles wat mer kënnen drop knëppelen. Ech hunn op allen zwee Accounts eng Cosma Shiny. Ech mengen gëschter hat de Marc een. Dann ass eng Frëndin haten haut zwee. Da feelt just nach, datt de Michael ee gefleckt kréien. Ne? Also wann ech een Double kréien, äh, nächste Samsde kriss du en. Déi waren dos. Awer. Sou, ass awer gutt wann een zu 3 eppes hikritt am Spill. Du brauchs du néierens méi lo eng Energiemark, du hues alles was de wollts. Wat ebe lo nach mir bräicht, 7000 Damage, damit wär en Shiny fir dech. Sou 3, 2, 1 an check. Ech hoffe bei dir huet et wéinstens bling bling da gemeet. Awer nëmmen nach 40 Minutten, eng Kéier e bësse kënne kucken, fir ze fänken. Merci op jidde Fall fir den Invite. An mir kréie 330. Dat ass dann eng Kéier e Shiny Roselia. Jo, also dat ass wierklech dat Wichtegst, dat een net ze greedy ass an äh, zefridden ass mam Ganzen. En Shiny Roselia, lo fir déi zweet, drëtt Kéier. Ech mengen déi zweet Kéier. Ech wëll elo sou kucken. Also haut ass den zweeten op jiddefalls. Voilà, du kënns dohinner. An den Timer gëtt dann op 330 eropgemaach. 350 ass méiglech. Jo, et kann net ëmmer alles kréien. An yes, wann s de eppes wëlls maachen, sees Bescheed. Wann net, et ass näischt méi obligatoresch. Loosse mer dat sou hei auskléngen. Mir kommen an déi lescht hallef Stonn vun deenen zweemol 8 Stonnen Streaming, déi mer hannert eis hunn. Kann ech op ufänke bëssen dat ganzt Revue passéieren ze loossen. Et war wierklech beschte Go-Fest, de beschten Pokémon Go Event, mengen ech, wat ech zanter laangem hat. Et ass alles smooth gelaf, d'Technik huet mech awer am Stach gelooss. De Computer huet et och gepackt sou laang ze lafen. Ech mengen et war eng Kéier oder zweemol war eng Stream Cut dran, wat duerch de Stream ënnerbrach gouf duerch d'Verbindung, wat awer kee Problem ass fir sou laang ze streamen, hat ech scho méi oft Krämpes. An ja, vun den neie Schein hu mer wierklech och ferm ofgerappt, wierklech sou Krabox, ähm, hei Picolente, Bobongus, zweemol d'Dame, dräimol d'Dame eis als Shiny krut. De Balgoras och mat dobäi. Mat deenen ech guer net gerechent hat, déi mer och nach zousätzlech krut hunn. Ähm, D'Denne war eng Kéier klengen Highlight. Koresson ass awer definitiv um zweeten Account de, de, de gréissten Highlight fir mech, well dat einfach original Pokémon ass, wat extrem selten ass, wat net oft hei, hei ze fänke gëtt hei am Land. A vue dat ech ee sinn, deen net vill ronderëm reest, och fir eng Ameis do ze kréien, fir engem Nicolas oder wéi heescht en, sinn ech méi wéi zefridden. Dëst Joer wäert wahrscheinlech soss kee Go-Fest méi ginn. Also et ass eemol d'Joer just dat hei an ech hunn awer duerch de ganze Streaming-Setup hei. Motivatioun erëm zeréckfonnt fir an Zukunft méi oft déi déi Fester oder déi Eventer mat iech ze streamen an och alleng eng op 8 Stonnen op der Community kéinten an Zukunft erëm méi oft zesumme verbréngen. A wann et nëmmen eng Stonn ass, maache mer dat eben zesummen, wann dir dat och wëllt. Déi aner Optioun ass natierlech, datt ee sech am Real Life géif treffen, kann een och roueg maachen. Den Schnoken deen ech eben do do hunn ass dat ech mat zwee Accounts bësse méi méi Schwieregkeeten hunn. Goofy Treff jo kéint een och maachen ne? Kriss mäin Tableau dann da spills de och Eric. Dat ass da fir nächst Joer den de Programm wann wann GoFest ass. An hei ass de Palke-Effekt och elo ausgaangen. Maache mer nach eng hallef Stënnchen drop. Da soll der een down nees gespannt deen schon 10 laanscht trëppelt wann s eng Kéier probéiere wëlls. Jo jo, wann s du och motivéiert bass, maache mer dat. Never give up, soen ech mol. Soulaang s du nach déi normal Raid Pass hues an déi eben sou e bëssen eng Kéier verballere kanns, alles gutt. Ja, du bass nach mat deene gratis Sneak Pass wat huet sinn an wou se gratis sinn, why not? Denk eben och schon mol dru mat de Beleberen a mat den Tränk an alles, ech muss och ëmmer drun denken. Ze man net bekäppt wat déi Radar-Zeen sollt gewiescht sinn mat dem Choice. Ech hat alt gemengt mir géifen do nach e Shiny Boost oder sou eppes kréien, nix da. Ja, déi Radarzeen hunn ech bekäppt. Ob se wierklech do just am Radar se gesäis, wat se näischt bréngt, do hin an hier ze lafen, keng Ahnung. Ass schwiereg. Oh, do ass een. Ass dat schonn däin? Oh, do muss ech Gas ginn. En Challenge mech schon eng Kéier, dat ech ouni Virwarnung en Invite kréien. 10 Minuten has du do geschriwwen. Dat do war 4 Minuten, Mike. Just, dass du Bescheed weess. Mir sinn zu 4 anscheinend. Okay. 5 anscheinend nach Leit. Gesäis de keen? Sinn ech awer gespaant, ob s de keng Leit do stoen hues, ob s de wierklech zu Wolz Bufferen dann och hues, déi déi do ronderëm stinn. Mee da geet et méi séier. Déi lescht Musik, jo, dann Spooferen zu Wolz och net schlecht. Oder et si Leit, déi doheem sëtzen an dann eben drop laueren, datt een an d'Arena geet. Misst dee leschte wéinst dem Mike ze nennen zu wéi en ass. De Mike ass nach eng Kéier scho a fënnt nach eppes, mee ech mengen da geet et duer. Ausser no der no 6 Auer spawnen nach déi aner Ultra Bestien. Ka sinn, datt ech déi dann offstream nach e bësse probéieren. Mol kucken. Mä ech mengen um 6 geet duer. Mir maachen dann eben d'Clôture mat den Zuelen. Voilà, du hues och gesinn, dass du am Bësch do zu Wolz Bufferen hues. Gesi mer vläicht Nimm oder sou, gesi mer eis elo just erëm. Vincent Wächst an Wachstu. Deen Numm seet mer eppes. Ech mengen, déi spille vun doheem aus. So, guck mal. 3, 2, 1 an check. Misst eng eeler Fra sinn, déi war eng Zäit laang zu Colmar aktiv. Spillt se vläicht vun doheem aus mat engem Jong, deen autistesch ugehaut ass, mengen ech. Ech hat se och eng Kéier am Park virun 3, 4 Joer begéint. Scho mega laang hier. Ja, do spillen se vun doheem aus, ass jo net verbueden, maan ech jo am Fong. Dat wär wierklech hefteg, wann déi de ganzen Dag, ech géif der et nach zoutrauen, se sëtzt déi ganz Zäit doheem an se lauert, datt deen an déi Arena do geet, déi s de gesäit. Déi lescht 20 Minutten hei si mer beineen. Musek ass grad smooth. Déi hält dech waakreg. Danke, merci Mike fir den Invite. Ja, gucken wir, was die letzten 20 Minuten eis nach bringen. Do ass den nächste Pikachu shiny. Duerch Teamwork. Aufgaben. So, gucken wir Pikachu nach ze fannen. Jep, do ass en. Do klacke mer einer. An da si mer bei 335. An das an der driwwer. Ja, weess de wat de Witz ass? Ech wäert och keng Displays kafen, ech wäert einfach Single Booster just op Cardmarket mer kafen. Well mat Displaye kréien ech guer keng, oder mat eenzel Displayen, also mat eenzel Boosteren kéint d'Chance awer vläicht bëssen do sinn. Kann een nach iwwer déi eis diskutéieren, ob se sees soll 3 Display kafen oder ob ech soll ähm, 3, äh, 360 eenzel Booster kafen. Yes, dat ass et eben. Wa mer just Display kafen, hu mer just 3 Hits. Esouguer deemno wéi och guer keen Hit. Bei 350 misste mer hikréien, 360 weess ech net. Do misste mer elo nach een, zwee Shiny fannen elo déi lescht Véierelstonn hei zesummen. Also ech tendéieren zu 360 Einzelboosteren. An och verschidden Händler bësse fir Ofwiesslung ze hunn. Ja, dat gesi mer elo. Schwéier ze soen. Dräihunnertfofzeg denken ech misst machbar sinn. 360 wär wierklech heavy. Egal wéi, et gëtt en heavy Stream am Hierscht. An da kënnt nach de Pop 5 Projet, deen hunn ech och nach nach een Evolution geet emol lass an soubal s du alles opgeschafft hues, rappen ech un an äh, ja wäerten hoffentlech geil Momenter mateneen hei op, op Twitch respektiv kann et och sinn dat ech op YouTube äh, Ja, dat definitiv, also ech hat wierklech mat 100 Fett gerechent, soll ech ganz, äh, ganz éierlech zu der mat 100 Boosteren, dëse Projet hei. Fir dass et sou eskaléiert, mat deelweis verschidde Scheinen 3 mol och krut ze hunn. Domat hu mer alles iwwertraff. An ech mengen, alleng schonn dat ech et op YouTube wäert setzen, hu mer erëm e gudde Projet fir Team Lëtzebuerg. op d'Been gestallt. Ech betoune mir, wëll ech war jo net hei alleng, du wars quasi d'Majoritéit vun der Zäit wars de present. An och den Eric war do, den Oliver war do, wou random Useren sou heiansdo eragekuckt hunn. An voilà. Ech wäert d'Statistiken eben och herno an den TL Discord eng Kéier posten, datt der gesitt, wéi vill Leit dee Bossaccount huet. Voilà. Datt der gesitt, wéi vill Leit dat hei iwwerhaapt nogekuckt hunn de ganze Weekend. Dat waren der genuch, fir dat ech e klenges Team mat 170, 16 Abonnente sinn. Den do feelt mer och nach am Shiny an also hei sinn der zwee déi mer am Shiny feelen. Mee ech sinn net ech sinn méi wéi zefridde mat deem wat mer haut erauskritt hunn. Op PC kucke mer vläicht unzerapfelen mol eng Äntwert vum S déi vum BTS dat halen ech do au courant wann s de do eng Äntwert kriss well dat géif ech och nach gär mat wëssen. An dann deem ewéi wunns de ënne beim Dino geschwë flëppt. Ja, d'Chili wëll dann als Herr wëll enke wëssen. Da maache mer de Raid mat. Ja, dat ass jo kee Problem. Dat huet gesot, du misst 8 Stonnen hei hänken. Wann ech de Rescht vun der Orga-Grupp kucken, de Marco huet natierlech nach mat Grade, mee soss huet keen aus dem ganzen Orga-Grupp sech hei gewisen, wat ebe schued ass, wat bedauerlech ass, mee wou ech wësse grad e Gefill hunn, dat geschwë jiddweree just fir sech nach gäre ass, an dass kee keng Gruppenaarbecht ass méi dran. Well et ass jo wéi d'Spiller un ech ëmmer soen, ech gi am Fong dovunner aus, dat 5, 6 aus der Orga dann mat dobäi sinn. An d'Realitéit ass eent bis zwee, well déi aner da keng Zäit, keng Loscht, whatever hunn. Et ass och keen obligéiert, mee dann da reagéiere ech si am Orga-Call wéinstens oder am Orga-Chat. Et sinn alt Saachen, et ännert sech ni am Land, egal mat weem s de wéi schaffs. Déi 3, 4, déi s de weess, wou eppes zeréckkënnt, déi sëtzen haut hei. An déi aner interesséieren sech net dofir. Anert Beispill bei dir jo deemools och de Lego-Stream. Och vill Leit net opgetaucht. Mir kënnen awer wetten, wann ech den Opening maache si puer Leit méi wahrscheinlech am am Stream. De Fabio war zum Beispill äh, hei dran, de Buffy aus dem Discord huet sech och äh, eng Kéier blécke gelooss. So, guck mal nach eng Kéier an Chat. Nope. Merci och un d'Cheryl an et ass ebe schued, dat d'Cheryl net matkritt huet, dat een updated gëtt. Well dat hat eis am Discord och nach vill gehollef. Well dat och ëmmer zwee Accounts huet. So, fänkt man enker 20 Pokémon, kréie mer dat hin. Kréie mer nach déi lescht 8 Minutte vum Stream elo shiny oder net, dat gesi mer elo nach. An ech maachen e Kräiz. An Et geet awer souwéiso un d'Substanz. Kënnt un d'Limitten haut, wat d'Laun ugeet, wat de Réck souwisou seet an d'Genéck an alles. Den Alter ass näischt Schéines. Mee mir hunn et awer iergsi gepackt. Och dank iech hunn ech duerchgehalen, denken ech, wann ech elo wierklech hei zwee Deeg hei wier gewiescht wären ouni Viewer, ouni Interaktioun, dat wär sauer ginn. Ja, wann ech wierklech, ech kucke grad erëm mat den, mat den Aen op dat Bild do mat all den Shinyen. Bam. Ech weess net, ob vill aner Youtuber esou e Projet lancéiert krut hunn. A mir sinn nach net fäerdeg. Mee bon, ech verlaange lo net méi déi lescht 7 Minutten hei een ähm, eppes ze kréien. Ech hoffen dir hat och Spaass um Projet, dat mir iech och gefall huet, insbesonnesch Eric an Mike, déi jo ech weess net wéivill Stonnen der hei waart, laang genuch. Yes, also ech sinn déck méi wéi zefridden, dat ech och gepackt hunn, dat ech nach capabel sinn, sou eppes ze packen. An wat dat Flottst drun ass, wann d'Technik elo net, ähm, wat d'Technik net versuert huet, dat gëtt alles nach op Youtube drop gesat. Ech wollt eben net direkt op Youtube drop setzen, well am Fall wou ech hätt misse cutten, Beispill eng drëtt Persoun rakomm am Zëmmer, dat ass eben elo net geschitt déi zwee, dräi Deeg. Nee, dat kann ech op Youtube dann net méi eraushuelen. Op hei kéint ech elo nach editéieren. Ech mengen, et héiert ee vläicht een eng Kéier een Iesse ruffen, vläicht an deenen 8 Stonne, wat net schlëmm ass. Da misst ech scho laang sichen dofir. Dir hutt d'Kaze mat dobäi, d'Kaze kann ech och dra geshared loossen, mäi Gott, dann si se och Youtube famous, famous Leit. An ja. Mir ginn eng Kéier alles, also mir halen elo net op hei mat spillen, mir weisen nach eng Kéier wat mer kënnen. Dat ass e Projet, denken ech, dee kuerz a knackeg iwwer de Weekend gaang ass, mee e war intensiv an en ass gutt. D'Qualitéit, d'Musek ass alles chilleg an d'Opname si gutt, mengen ech. D'Reactions si mat drop um Youtube Channel. An et ass eben och den Chat, dee mat dobäi. Et gesäit een och einfach, dat et war kee Monolog, deen ech hei gehalen hunn. Ech hat och wéi den Oliver de Mëtten eng Kéier kuerz hei, ech weess net, ob en nach mëttlerweil do ass, ech mengen net, dee wäert ageschlof sinn. Dofir lount sech awer, wann 3, 4 Leit wéinst dobäi sinn. Ech brauch keng 100 Leit méi, déi nokucken. 100 Leit wäre mir och ze vill, fir fir an engem Stream ze, an engem Chat och ze interagéieren, soen ech emol esou. Lescht 4 Minutten. Probéieren wir mat dräi großartige Würfel kréien wir net. Naja, mir hu just nach 4 Minutte virun eis an dann ass den offizielle Cut. Am Sënn vun, dann da fänkt mech näischt méi an da maache mer eben zesummen e Flashback, wat, wat esou erauskomm ass dobäi. Ech hätt och méi kënnen op déi Team-Dinger goen, sinn ech awer net gaang. Mir kruten esouguer nach e Shiny do raus, mee dat wär ze vill einfach ginn. Ech hu schon eins op Eventer krut. Dat ass elo gutt genuch gelaf, voilà. Ech hunn tatsächlech net krut déi lescht Sekonn eins nach Shiny ze kréien. Mol kucken, ob mer dat nach hikréien. Nee, wéi gesot, ech erwaarde mer elo einfach näischt. Ech genéissen einfach déi 3 lescht Minutten. Ech weess einfach, an enger Véierelstënnchen ass den Ofschlosstalk gehalen an Voilà. Ich kann mech op d'Bett elo endlech leeën. Zwou lescht Minutten. Wann elo och elo nach eng Weisheet wëllt op den Channel posten, elo ass de Moment fir dat ze maachen. Déi normal Hotelbessin spawnen, oder weess de dat ech nach bësse wäert wahrscheinlech offstream viru spillen. Bei mir sinn nach och net mondial lo op an enger Minutt. Kucken do e bëssen op de Maps wat ech kann raiden a wat net. Déi lescht Minutt leeft. Déi lescht Spawns. An dann maan ech schon de Counter op mir nach 11 Sekonnen am Dréi. An da war et dat. An ech man elo nach eppes méi Krankes, ech checken hei nach alles. Ech fänke lo dee leschten hei just nach. An hei spawnt e scho mol nëmmi. Kucke mer, dach deen hëlle mer nach mat. 100. 3, 2, 1 an et ass 6 Auer. Gesitt elo wat elo geschitt. Oh en ass awer nach do, okay, dann huele mer nach séier mat. Dee geet nach mat an d'Wäertung. Mee voilà, elo ass eng Kéier esou en Opklomme komm. Nëmmen ech weess net wat elo hei geschitt ass. Ah, mee elo huet hei och déi awer gezwiggert. Mee jo, dat war et. Mir hunn et gepackt. Et ass schon aus déi Maus. Elo kann, gesitt Dir eben hei, elo ass déi verschwonn. Mir dréinen elo eng lescht Kéier hei nach. An dann kucken ech d'Bild zréck ze fannen am Orga Chat, wou ech eben den Cut gemeet hunn, fir iech ze weisen, wou de Freien d'Aventure lass gaangen ass. Ech posten dee Screenshot elo eran, gitt mer just e Moment. Do kënnt elo nach e Bild hei ran. Mir hunn et gepackt. We did it. And dat heescht elo gesitt Dir eben hei, ech maachen et och méi grouss, wat mer deemools haten, d'Zuelen. Mir fänken eben elo mam éischten Account un, also mam leschten, mam méi schwaachen Account. Do hate mer 53.170 an do hunn ech eben elo hei stoen, maachen ech och eng Kéier e Screenshot, do hunn ech eben elo um Second Account, elo hunn ech, ech schreiwen déi iech op, 54. 5, 3, 5 gefaang. Dann huele mer d'Reschmaschinn eraus. 4, 5, 5, 3, 5 minus 5, 3, 1, 7, 0. Dat ginn 1365 Pokémon. Dat heescht, zweeten Account 1300. Wat war et elo? 65. Rechnen eng Kéier no. Plus 5, 3, 1, 7, 0. Dat si 54, 3, 5, 3, jo. Dann den zweeten Account hat mer 142.567 567. An do hu mer elo elo ebe First Account. Elo hu mer 1400, nee, 143.881. Da rechne mer dat erëm of. Dat sinn First Account och eng Kéier 1314. Ech rechnen eng Kéier Duebelkontroll, maachen ech der en Plus, 1, 4, 2, 5, 6, 7, 1, 4, 3, 8, 1, 2, dat ass richteg. Dat heescht an summa summarum, wéi een dat sou schéi seet, hu mer 1366 plus 1314, hu mer 2679 Pokémon am Total gefaang. Dann hu mer déi 360 kritt, effektiv. An ech maachen eben dat hei elo. Kann ech meng, kann ech dat do beaarbechten? Nee, mir hunn dat hei 2679 krut, net 7. Ech maachen eben dat hei elo, ech ronnen op op déi 21. Déi kritt der geschenkt. Dat heescht mir kréien eng Kéier 27 27 Boosteren. Dat d'Leit och gesi wéi ech hei rechnen. Dat heescht am Total kréie mer 3 3 5 plus 27 ginn 362 Boosteren, déi mer gespillt hätten iwwert de ganze Weekend. Total 362. Wat mengen ech en gutt, sehr gutt Resultat ass. Screenshot an Orga-Chat. Screenshot. An ech hunn mat 150 just gerechent. Aua, seet da just. Ech mengen, déi Zuele loossen ech einfach am Raum stinn, et sinn och entretemps keng Raids méi do. Mir maachen eng Kéier nach den Overview mat Schilland um Haaptaccount. Kucken eben wéi gëschter alles uge also ech hat eben hei markéiert virum Goufest éier et lass gaangen ass. Also hei geet hei dat war eben mäi leschte Freides äh, Donneschdes deen ech gefaangen hat den 11.7. Vu do geet dunn an da kucke mer eben zesumme wat mer nach eng Kéier haten. De Knospi, de Marc, grousse Merci un de Luxmarc, mega schéine Shiny, Anego, Wingull war am éischte Shiny, Sonnkern, Sonnfell, Illumise war och eng béis Iwwerraschung, Xiao, mega frou, ech brauch déi Béiz net méi ze maachen. Hydropi, e Klassiker, Amarino, ganz schéine Shiny, Kapuno, Community Day Remake, Fermicula, mega happy gewiescht, dann Hopspross, Community Day och, Say Hello, Dratini och Community Day méisseg, Pikachu mat der schéiner Kroun, dann Imantis war och eng Iwwerraschung, dann e klengen Highlight war och de Balgoras, Mabula hat och schonn e Community Day. Pummeluff, dat war en Troll haut de Moien den éischte Shiny um éischten Account, dann en Erik, jo ech hunn en Erik genannt, e Crossma, dat war den de Louis deen en eis geschéckt hat, dann schéine Bobungus, och en Highlight, dann Roselia. Taubsi kréit och bestëmmt eng Kéier Community Day. Vermicola den zweeten, Vermicola en drëtten, also dir gesitt do déi V, et sinn zwee verschiddener gewiescht. Krabox, den richtege Krabby, Biftora, Weberak, do gesitt der e mol besser, en Teddiursa. Pikachu, dat heescht mir hunn en plus eng Kéier Sonn a Kroun am Shiny, also dat ass richteg e big success. Ech ginn eng Kéier Pikachu an Schilland an ech gi Pikachu an, dat heescht mir hu wierklech do den Doppelpack. Dajee, lo wëll den Déngens hei net méi. Ok, elo huet en sech erkrut, also den Tabloid fänkt u rëm midd ze ginn. Eng Kéier fir nach Dajee. Looss mech de Stream elo gutt ofschléissen. Mir gesinn d'hei nach eng Kéier. Mir hunn en an der Sonn a mir hunn am Mound am Shiny krut. An dat um éischten Account. Da kucken ech nach mat iech zesummen d'véier Stären eng Kéier. Do sinn eben haut zweemol, also den, den Highlight och, war deen heiten. Den Handormer Shadow, dee kann ee just eemol bis elo fänken op all Account a mir hunn den Honnerter direkt krut. Kënnt och eng Kéier Short dofir eraus. Carnivana hat mer et op 10 Accounts kritt. An hei de Crossman, den éischten war vu Capellen. Ech mengen den zweete war och vu aus Capellen vum Nathan a vu senger Frëndin. Dajee. Jo, deen ass och vu, dat war den éischten Account. Dann bëssen eng Mini-Versioun. Gi mer op den Handy, op den Handy nach ugeholl goen. Wat den Akku seet, 231, dat kréie mer nach hin. Mer ginn do dann, dann Schilland an. Ech man hei mol aus, dat de Fokus hält. Just eng Kéier vläit. Sou, da gesitt der och besser Qualitéit. Mer ginn do fir d'éischt Schilland an. Och hei hat ech eben mer eng Markéierung gemaach. Dat war mäi leschte Shiny um, um zweeten Account, dat heescht GoFest vun hei un. Chabelle, dat war de Freideg schonn an der Wait, aha, déi kënnt och op Youtube. Kagoron hunn ech och misse ferm maachen. Voltriant, mega schéine Shiny och. Serpifoy war den éischten gëschter. Magonia, Donald Trump, Domisel. Sonnfell, Sneebel an der Hisui-Form, Amarino den zweeten, Biftora den éischte respektiv den zweeten, Nartar och e ganz schéinen, hop, gees du zréck, och e ganz schéinen exklusive Shiny mam, mam Schal, dee mer da kruten, war mer richteg lucky. Picolente, Kusila duerch e random 10 Kilometer Ee, hunn ech missen och ferm laachen am Stream. Opspross Community Day, Curaçon ass definitiv en Highlight, Regionalen am Shiny, dann Voltriant den zweeten, Volbeat, dat heescht mir koppelen einfach den 10 Accounts zesummen, Illumise, dat heescht hunn se hei am Fong och komplett, Viterupi och eng Kéier hei, Krabox, Imantis. Skaluk aus dem Rauch, soe mer och net nee. Den Dedenne ass och e ganz schéine Shiny. Den Xiao och hei eng Kéier um Account. De Krabox fir d'zweet. Picolente fir d'zweet. Biftora och fir d'zweet. Necrozma am Shiny, dat war vun engem random Kolleg aus der Fiels, Merci dofir. Dann de Roselia. An dat waren se alleguer am zweeten Account. Da gi mer nach 4 Stären an. So, mer ginn eng Kéier hei 4, dajee. Et gëtt schonn Zäit fir opzehalen. Do hu mer och haut, also de Carnivana hu mer. An eben och hei eng Kenne Croissant Plus, wat extrem selten ass mat dem Background. Jo, och rem vu Mamer. Dat Mamer war haut anscheinend Lucky Punch war d'Honnert ugaangen. Also schon 3 vu Mamer krut. Also merci un Nathan a seng seng Frëndin fir déi Shinies. Méi wéi zefridden. Dat Bild loosse mer einfach elo hei stoen. An ech giff da lo mech hei aus dem Stream Verabschieden. Also hei hunn ech nach Mike déi do Rates, mir kéinten nach viru maachen, mee geet elo duer. Ech si fäerdeg, ech hunn iwwer 8 Stonne gestreamt haut, 8 Stonnen 13. Décke Merci fir fir d'Raluussen, insbesonnesch Eric a Marc, äh, Mike, wat Dir mierkt, gëtt sou lues Zäit fir opzehalen. Marc och Merci fir d'Matraden. An da kënnt dat hei och geschwënn um Youtube eraus, respektiv vläicht huet op Youtube elo schonn nogekuckt. Bis deen nächste Projet dann. Merci fir d'Raluussen, nach e schéinen Owend gewënscht, e schéine Futtballsmatch. Ech sinn dann raus an ech maachen dat do. Ciao ciao. Oder ech maachen einfach als Ofschloss dat do. Jo, et geet elo duer. Esou gesinn ech haut aus. En happy Evoli. Méi laang gëtt och probéiert. Gutt Night an. Like do loossen. Bis dann. Ciao, ciao, ich habe fertig.